Kita udah tahu dah. Ah, lu ora tahu. Oh, iya. Ya enggak orang apa juga sih sebenarnya. Lu kayak orang Jepang lu berdua ora. Cita-cita lu berdua apaan dari lu? Ya, Balik. iyalah. Apa ya? Oh ya ilah. Kan kalau cita-cita mah nggak ada yang tahu ya bang ya. Iya benar. Bukan begitu. Ya kan kalau misalkan kayak abang nih, abang dulu cita-citanya apa sekarang jadi begini, Ya, begini. Jadi anuan, kori. Lu pengen jadi kori. Balik nih gua Balik, gua Pemadam aja dah. Ah. Pemadam. Dulu kita kecil seling main air, jadi ya kita menjadi pemadam aja. jadi pemadam. Cakep, gua dukung, gua support. Habis balik. Saya emang diutamain sama bokap karena saya kerja di lembaga keuangan itu bang, emang bener. Nah, bener. Sampai disumpahin waktu itu sama babe. Lu kalau sampai gue denger lu korupsi, lu pokoknya jangan nganggep gue babe lu. Sampai kayak gitu bang, maksudnya sampai ini banget gitu. Itu Betawi itu. Lalu gua bebedak kayak celepuk. Boleh deh. Ya ilah. Kayak lu. Tapi yang lain aman, man. Aman. Ya kalau kan lu jidat lu jidat Enggak maksud gue ini bintang tamu, Bang, bintang tamu. Kalau kan pakai topi gue makanya kalau nggak pakai topi sama juga mengkilat juga ini. Ya Allahu Akbar, seumur umur gue dibedakin. Lu mau dibedakin? Ini sengaja ditutupin rambut jenong juga. Lapangan sama lapangan bola kayak abang. Coba angkat. Iya. Sama kayak Ogut juga nih. Ogut juga jenong juga lebar ini. Kalau lu kan emang umur. Oh, Selamat datang di BTW. Gua Irfan. gua Azer. Gua Maxi Kita Buta. bersama. Ora Ora Danta. Nih warga Ora Danta ini baru ditemuin ke berapa menit yang lalu? Berapa tahun ribu yang lalu ini baru. Iya nggak? Iya, iya. Iya kan? Fosilnya beda-beda nih, Pan nih. Nih warga Ora Danta kita berkenalan dulu atu-atu, men. Oke. Ah, iya. Oke. Kalau nama saya Restu, Nama saya Panggilan lo siapa? panggilan saya Ambon. Oh iya. Hah? Dia nih. Sabar. Iya, oke. Nah. Dapat restu, dapat Ambonnya juga. Iya. Nah, ya udah. Dia juga suka disangka orang Ambon soalnya. Nah, Kenapa itu? Kenapa? Harusnya dijawab ya. Harusnya tahu-tahu Yang jawab. Iya, kayak juga emang. Ya udah, ya udah. Udah Kita nggak apa-apa. bahas ya. Malum namanya umur ya. Iya, lanjut. Siapa namanya? Napis. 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 Panggilannya? Napis. Napis juga. Iya. Nggak berubah nama juga. lu. Ora. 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 Orang Jawa apa orang Betawi nih? Apa Kita orang mau campur Jepang? aduk. Campur aduk. Oke, next ya. Nama gua Iqbal. Ah, nama lu sempet mikir nama gua, nama Iya, itu tadi Nama Iqbal. Panggilan. Panggilan Iqbal juga. Oh, Iqbal, kagak bohong. berubah. Enggak. Panggilan kerennya. Panggilan kerennya Bale. Mana tuh Iqbal, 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 Iqbal. Balik. Iya. Balik. Berarti neduh terus tuh bale, bersandar. Bisa ya. Udah. Udah. Rebah mulu berarti di Rebah matanya. mulu. Bal, bal, balai mulu, Balai. bal. Ini Pan Max ini di episode kali ini nih kita kayaknya mesti jaga-jaga omongan nih. Lu. Kan gua. Kagak lu juga. Wah. Ini kan istilahnya kayak anak-anak gue juga kan. Iya. Nih by the way, nih gua kasih tahu kenapa Max bisa bilang ini kayak anak-anak gue karena umurnya dia kurang lebih sama anak umur anaknya Max Iya. yang paling tua. Beda 2 tahun. Iya, Beda jadi dia anggap tahun. aja kita lagi anak-anak gue lagi ngobrol sama uncle-uncle-nya nih. Cang-cangnya kan, cang-cangnya. Nah berarti kalau Ya, misalkan ya, lu ya. manggil engkong lu apa? Kalau saya Baba Gede. Baba gede, lu manggil lu sama baba gede juga? Sama. Sama lu? Sama. Berarti lu dipanggil baba gede. Iya benar Baba Gede benar. Iya. Gurunya jujur aku ya. Bener, Baba Gede. Dia nggak punya bahan. Bapak gede. Lanjut lanjut. Gue kan inget tuh bapak gede ya. Ah, tunggu. Berarti lu semua saudaraan? Saudara. Iya. Tapi mukanya beda-beda kok. Beda apa sih namanya? Beda biang. Oh beda Beda biang. biang. Iya. Berarti es biang lo beda ya? Iya. Ah, iya. Sebelum kita ngomongin biang nih. Sebelum kita ngomongin biang, tadi ada keselip di otak gue sebenarnya satu. Apa itu? Nama tadi siapa? ya? Restu Dipanggilnya? Ambon. Kenapa? Karena waktu itu pas saya lahir kata bokap saya kan gelap banget tuh. Google. Emang Emang bukannya rata-rata betok kau gelap begitu keluar? nggak maksudnya nggak ada lampunya, nggak pakai lampu pas lahiran. Langit. Itemnya itu mencilak katanya. Mencilak. Zaman apa itu? ya? Selap nggak? Selap nggak? Selap nggak? Hitam selap Kalau nggak? kata itu Glossy ya, berarti glossy. Kalau kata bokap mirip yang waktu itu yang inga-ingating tuh. Inga inga. Tahu nggak tuh, Bang? Nggak, gua kagak tahu. Oh, Ini inga inga ting yang itu. Oh, Ya, iklan itu itu. bukan ya orang Iklan zaman Medan, dulu. orang Batak itu ya. Bangke. Iya itu zaman dulu iklan itu Inga, harusnya inga. itu di umuran lu nontonnya men. Iya, gua inget itu, inget. Makanya bapaknya arahnya ke situ. Bapak gede lagi. Bapak gede lagi bener. Bapak gede. Akhirnya lu dipanggil oh, jadi yang manggil lu Ambon, babe lu nih. Babe yang namain. Malah Restu nggak ada yang kenal. Tetangga nggak ada yang kenal Restu. Restu nggak ada yang kenal. Kagak ada yang kenal. Lu berarti sekampung manggilnya Manggilnya Amun, sampai Tapi saudara. lebih keren Ambon sih daripada Restu agak gimana gitu. Eh, gua punya Restu nih, Restu siapa ya? Restu ibu bapak lo. Restu ibu lo. Ha, gitu ntar. Lu pasti sekolahnya pentolan lu ya. Ya mungkin. Kayaknya mungkin. Ya, lu mentang-mentang suka berantem. Siapa yang bilang gua suka berantem? Tolong episode yang ini dipotong. Tolong episode ini keluarin. Nah, tadi kita ngomongin apa namanya biang, satu biang. Biang. Lu jadi Iya. kalau ngomongin silsilah keluarga nih, silsilah keluarga. Tadi yang lu mau tanya adalah silsilah keluarganya kan? Iya. Apakah lu satu ibu, satu bapak, satu apa namanya? Apa satu baba gede, apa satu gimana nih ceritanya lu bertiga? Kalau saya nih hitungannya sih satu gede nih ya, baba gede punya abang, punya anak abang, anaknya ada 4 tuh. Oke, baba gede lu punya anak. Ada 4. Nah, Editor tolong dibantu dibikinin ya chart gitu ya. Tolong dibantu bikin chart. Oke, baba gede punya anak 4. Biangnya satu tapi kan. Apanya? Biang induknya. Satu. Oke. Cuman dibagi tuh saya di anak yang pertama. Anak pertama. Nah, ini pada anak yang kedua. Di anak yang kedua. Yang anak yang kedua. Berarti apa tuh ya? Berarti sepupu ente. Sepupuan ya? Sepupuan. Iya, Sepupuan. Berarti yang kedua, yang ketiga sama keempat nggak ada apa namanya? Apa tuh? Nggak ada yang nongkrong bareng. Ada nongkrong Ada, bareng. cuman nggak ngikut aja dia. Kagak ngikut di konten. Ini baba gede anaknya berapa nih? 4. 4. Baru juga mulai deh emosi gua. 4. Tadi baru bikin gambarnya. Der. Lanjut. Iya. Kita nggak boleh ngomong. Nggak boleh, Nggak iya. boleh gitu. Mesti halus-halus ya. Kayak cuping halus gitu kan. Nah, Lanjut. Terus lu tanya lanjut lu yang nanya deh. Iya. Tadi lu mau nanyain. Gue perhatiin si Restu, si Ambon, Baon, Baon. Ah, iya. Batu cincin juga tuh. Nah, iya ini. Betoka. Tahu Oke. banget. Betul kau. Kenapa lu tiba-tiba kenapa lu dari batu cincin? Ini karena ada sejarahnya dulu. Oke. Dari tempat pengajian. Nah, Pengajian. ntar kita lanjutin. Kita lanjut, gue pengen nanya yang ini dua Ini dulu nih, Iya. dua nih. Iya. Sabar lu nih. Nih, gue pengen nanya. Gimana ceritanya? Nama akun lu apa? Ya? Nama nih nama Instagramnya? PTR. PTRS. PTRS. Kenapa dikasih nama PTRS? Karena itu waktu itu Instagram pribadi saya, Bang. Sebenarnya. Lu sendiri berarti ya. Kenapa PT? Oke, PTRS singkatan dari Putra Restu. Putra Restu. Oh, berarti nama lu dong. Iya, nama saya. Restu. Ah, iya. Kenapa nggak namanya Baon? Ambon kayak gitu, Baon. Putra Baon atau Ya Putra Baon. Karena teman sekolah sih. Nah. Jadi ada yang kenal Ambon, ada yang kenal Restu. Oke, akhirnya lu Teman bikin kecil lagi ya, iya. Akun akhirnya namanya PTRS. PTRS. Nah, awal-awal lu bikin konten, itu emang udah bertiga, apa gimana ceritanya? Ini yang belum tahu Instagramnya, Instagram yang ini nih. Instagram yang ini. Instagram. PTRS. PTRS. Pertama kali lu bikin konten, nah, lu lu sendiri gimana? Apa yang akhirnya pertama kali lu bikin, terus lu bertiga atau lu bikin sendiri dulu? Apa gimana ceritanya lu bertiga deh nih? Kalau saya sih di awal bikin sendiri di awalnya. Iya. Cuman karena emang dia nih dua sering banget nongkrong di rumah saya kan kayak tempat nongkrongan gitu dah tuh bocah-bocah baru gede. Iya. Oh, iya. Base camp lah ya, base camp. Bocah-bocah baru gede ini semua belon gede. Belum gede ini mah ya? Belon. Terus saya lihat potensi dua di bocah kayaknya, wah bagus juga nih bocah karena nyablak banget kan ngomongnya. Buat jadi bahan ya. Jadi bahan tuh, udah kepikiran tuh. Ah coba kita iseng aja nih. Ya, Peace, Bal. Bikin konten yuk. Yaudah ayo Bang. Udah bikin konten selang 2 hari apa sehari kagak lama naik tuh kan. Pas gitu rame di TikTok temen-temen pada ini juga kan pada komen. Wih pas saya lihat, komentarnya banyak, Pak ini nih udah emang 2 fix nih. 2 fix ini. Fix nih. Masuk dalam lingkaran. Masuk dalam. Udah disortir. Konten pertama lo bertiga apa ya? Apa nih yang lo bahas bertiga awalnya? Awalnya kata-kata. Dia dulu Iya, kata-kata. sendiri tuh. Kalau yang pertamanya saya sih saya doang sendiri, tapi tetap intinya bahas tentang kebudayaan Betawi juga. Apa? Lebih ke apa, dunia-dunia orang Betawi kayak zaman dulu gitu, kayak dinikahin, dijodohin gitu, Bang. Iya. Kita membahas itu sih. Bahas itu awalnya. Emang lu dijodohin juga ya? Siapa ya? Betawi. Lu dijodohin nggak? Kagak. Kagak, gua enggak lu. Gua enggak. Gua nyari sendiri, gue pengennya. Lu alap-alap, Lu alap-alap. Mendingan jangan masuk ke situ dulu. Ya, terus. Nah, lu nih, makanya gue penasaran. Ini akhirnya berdua, lu bisa mikir apa nih? Ah, ini ada bocah dua nih, lagi begini-begini kan. Iya. Masih gitu kan lagi. Itu posisi lagi disortir itu. Lagi di sortir itu. Lah iya. Dipilih. Lagi dipilih. Main drifting ya? Iya. Itu tahun berapa tuh, Tut? Baru-baru ini sih, Bang. Berarti tahun ini ya? Tahun ini. Untuk, Paling baru 6 bulan kayaknya. Baru 6 bulan. Untuk yang belum tahu konten-kontennya nanti kita, boleh kan kita Boleh. ini Masukin ya di sini nih, misal beberapa konten-konten yang bisa lu tonton. PTRS ya. PTRS. PTRS. Di Betawi mah kagak ada namanya kakak perempuan, ada yang empok. Pok, bagi duit ngapa? Gitu. Nah, Ya, ah. Ya, yang mana nih? Lu gue penasaran gitu ya. Apa yang dalam otak lu nih? Ah, ini bocah kayaknya lucu deh nih. Terus akhirnya gue pengen bikin konten. Terus akhirnya kan lu sering menggunakan bahasa-bahasa Betawi tuh. Ya, istilah-istilah tuh. Lah di Betawi mah kagak ada apa namanya? Orang ada lari, adanya ngibrit gitu. Iya. Betul. Nah, itu kan konten-konten lu. Lu gimana? Lu kenapa lu berdua mau aja gitu diajakin dia kayak lu kok di gua dibawa-bawa Ya kalau kita video?" mah semenjak ada duit mah ya kita mau bayar, emang kita mah. Dikasih duit emang sama dia. Lah aku tunggu gajian ini. Nah, kalau Iqbal gimana Iqbal? Sama, selagi ada duitnya mah kita ikut baik, dibawa dikasih sama emak bapak juga. Oke, tapi dibohongin nggak sama abang-abangan lu nih? Iya kayak gitu. Dan bilang katanya ntar dada kagak dateng-dateng. Ya, mikrofon nih, mikrofon mesennya kapan? Alasannya ketinggalan di gawean kagak nyampe. Nyampe baru kemarin. Nyampe baru kemarin. Dia disekolahin dulu gitu. Abang-abangan ya. Abang-abang makanya lu nurut aja sama dia. Nah, terus akhirnya ini lu kan bikin konten nih lucu-lucuan. Lu berdua seneng gak sih sebenarnya? Ya semenjak rame tuh terkenal di sekolahan, guru banyak banget yang demenin. Kita mah demen-demen banyak, Banyak Bang. yang dukung mah kita lanjutin. Di contoh dukungannya kayak gimana itu? Di kamu keren banget sih. Kalau ente gimana, Bang? Sama kan, ini kan kelas 8 nih, naik kelas 9. Terus ketemu apa sih kepala sekolah, kepala sekolah. Wali kelas. Wali kelas. Iya, wali kelas kelas 7 ketemu, Iqbal sekarang dia jadi artis nih. Udah banyak dikenalin orang gitu. Terus kadang sama bocah temen kadang, "Bal, bahasa Betawinya ini apa, banyak tanya gitu." Udah mulai begitu tuh sekarang. Iya. Iya. Total lu berapa lama sorry berapa lama lu bikin konten total? Barengan bertiga. Kalau barengan paling baru 4 bulanan kayaknya. 4 bulan. Iya. Udah segitu orang nanyain bahasa Betawinya apa. Ini kalau boleh tahu lu sekolah di mana? Sekolah di mana? Ini di SMP 20 Depok. Woi, harus banget tuh SMP 20 Depok. Lu? SMPN 13 Depok. SMPN 13 Depok. Negeri semua ya? Negeri. Negeri semua. Mantap semua. Emang Iqbal sama Nafis tuh bisa tertarik ikut sama Bang Ambon ini gimana ceritanya? Ngelihat dulu Bang Ambon apa diajak langsung Bang Ambon? Iya, awalnya ngeliat dari Bang Ambon dulu nih konten. Karena nongkrong di rumahnya Bang Ambon liat ya. konten Bal, lihat IG gue Bal, lihat cakep-cakep. Nah, terus nggak lama diajak, lah ayo aja dah ikut. Ntar katanya dapat endorse gitu-gitu kan. Iya, yang tadi dia bilang kan, yang penting ada cuannya. Iya, benar. Benar dari kecil udah ngerti ya sama duit. Iya, benar bagus. Kan bisa ngasih orang tua ya. Iya. Bakal beli motor. Gua lihat-lihat lu kayak Bang Ajer. Iya, Bang Ajer baru beli motor, Bang. Bang Ajer, sadar orang Betawi punya duit beli motor. Simpel aja kita. Ini baru beli motor juga. Lu emang kalau mau beli motor apa? Nah, Pengennya sih yang kopling. Yang Biar bisa jengat-jengat. Wih, jengat. Jengat, kasih tahu jengat-jengat apa. Iya. Tuh kan? Biar kalau boncengin wadon gitu-gitu. Aduh, di bocah. Lu balik. Apa? Kalau gimana? Motor apa kalau pengen beli motor? Di motor sih pengennya yang apa sih, astagfirullah. Iya. Antik-antik aja, yang antik-antik. Apa? Gue pernah apa motor? Apanya? Iya, kayak Astrea lah gitu kita. Oh, keren. Astra keren zaman dulu. Tapi gue pernah bilang kan orang Betawi itu ereking. Nah, itu kayak Iya. punya. Tuh. Lu punya ereking. Tuh kan, benar. Iya, gua emang salah satu juga pernah pengen pernah punya erekin. Kagak lu dari dulu kayaknya emang selalu bertentangan sama gua. Tahan. Maaf ya. Gue baru Iya. Lanjut. Lanjut. Gue emang punya konflik sama dia. Gue emang punya konflik sama dia, jujur aja. Gua nggak ngerasa punya konflik sih. Sekali-kali pukul. Lo, gue gak ngomong apa-apa. Lo tiba-tiba lo nyerang gue urusan motor komplain pakai perasaan lo. Lanjut. Sabar, nanti Sabar, dulu. sabar. Ya. Lanjut. Iya. Nah, terus lu pengen punya motor yang bisa dijengat-jengatin. Iya. Ya. Emang lu sekarang kan buat apa lu punya motor kayak begitu? Ya, biar enak aja sih bawa motor. Biar enak bawa motor. Nih pertanyaan lagi nih, duluan Bang. Iya. Emang enaknya bagaimana bawa motor maksudnya dapetnya? Ya kan dikarenakan ayah sibuk, cari duit kan ya. Iya. Kita kan mendingan naik motor dewek daripada ganggu kerjaannya. Ya mending kita beli motor dah. Gitu jadinya. Oh. Oh, Nah, gitu. sekarang gua tanya, emang lu udah numbuh? Numbuh apaan tuh? Apaan? Ya. Ada, boleh jempol. Ya. Kalau bahasa Makassar sogo. Ah, ada yang namanya bulu kemuut. Iya. Lu jangan ke situ, Jer. Arahnya, Jer, jangan ke situ. Berarti nanti lu kalau lu pengen punya motor. Kalau lu pengen punya Astrea. Iya. Motor Kan klasik sama lah, motor. Iya, kan Iya, beda motor. sama motor. Lu beda kan, dia Tenang pengen aja. kopi. Iya. Lu kita baru kenal nih. Kalau sensi, Siap. lu kayak ajar gua liat-liat lu. Siap. Udah sensi sama gua, lu baru juga kenal. Kalau lu tuh emang udah punya king. Itu peninggalan babe udah. Tuh, oke. Tapi motor harian lu apa? Kalau sekarang Vespa, Wah, baru jual Vespa lagi tuh. Apaan Vespanya? PS. PS. Iya. Vespa, dia punya Vespa, dia pengen punya motor king, ini punya Grand. Nah, sekarang ini kan lu bertiga nih jalan. Kira-kira nih ya, apa yang sebenarnya pengen kenapa lu bisa berpikiran bahwa gue pengen ngangkat Betawi gitu, kalau lu pengen ngangkat bahasa-bahasa Betawi, budaya kan Betawi. budaya Betawi kenapa? Nih gua tanya satu-satu dulu ya dari yang dari sono dulu Dari deh. sini dulu deh, jangan balik, dari dia sini. sensian dia. Iya. Dia sensi soalnya sama gue dari tadi nih. Dan nular dari ajar deh. Nggak apa-apa. Bagus tuh. Iya. Kenapa lu pengen ngomongin Kenapa Betawi? Bale pengen ngomongin Betawi. Karena kan anak zaman sekarang pada mainnya HP gitu ya, fokusnya ke HP, nggak kayak melestarikan budaya, banyak yang konflik gara-gara HP, budaya Tapi sorry, Bale main HP juga. main. Tapi nggak terlalu. Iya, nggak terlalu pokoknya. Jadi ya gitu dah. Lu pengen lu ngenalin bapak namanya dengan konten-konten lu pengen ngenalin budaya Betawi dengan gaya lu. Kalau Contohnya, coba contohnya. Contohnya, kayak apa contoh. gitu yang Bale. Kayak bahasa-bahasa yang udah nggak ada. Contoh bahasa yang nggak ada nih. Nih, mohon maaf, Halo. lu kan Depok nih. Iya. Nih, Pagar kemana-mana. ini anak. Aman aja. Hah? Jangan bisik. Jangan. Iya, aman, aman. Lu nggak perlu bisik-bisikan. Aduh, Lu boker. Boker dulu sana, gua tungguin. Enggak, aman. Aman. Kan dia biar dia tahu, soalnya dia nggak tahu, dia kan di Betawi sono no Tangerang sono. Nah, bahasa-bahasa yang dia nggak tahu, coba kira-kira bahasa-bahasa apa Bahasa yang, Bale ya. yang bahasa yang lu pakai hari-hari yang kira-kira oh ini gue udah jarang denger nih. Lu juga tinggal di Tangerang, Bambang. Iya, tenang. Halo. 4. Apa? Yang dari sono dulu lah. Iya, ya udah. Ya, Ya. kita lempar dulu. Ya udah, tek pencet bel dah yang jawab. Iya. Tring. Nah, gua demen nih. Habis deh. Apaan tuh? Bahasa yang kira-kira lu sering pakai tapi jarang lu denger di luaran gitu. Ini bahasa kita bertiga lah gitu, jarang lu pakai. Itu tesi. Tesi. Iya. Apa itu? Tesi. Itu Sendok. bukannya yang panjang. Sendok. Sendok. Oh, Tesi itu Iya, bukannya yang pakai cincin banyak batu kan? pelawak. Pelawak. Jadi tesi kalau di Depok sendok. Sendok. Oke. Sendok. Bang, Kan minta tesi bang. Gitu. Iya. Wah, tesi yang mana nih? Gitu. Kagak ada Itu tesinya nih. lu dipakai sehari-hari tuh tesi. Iya. Mak, dulu di keluarga masih pada pakai tesi gitu. Iya. Masih. Masih pakai. Masih pada pakai Iya. sih. Sampai sekarang. Legend Kalau juga tesi. ya. Kagak ada tesi. Lu nggak pakai kagak ya? Ora ya? Ora. Ora. Ora nggak pakai deh. Ora pakai. Ora pakai ora. Ora. Jadi ora pakai Ora kagak. pakai dia. kagak. Kagak pakai ora. Ora pakai kagak, Bang. Benar, ora pakai kagak. Bahasa, bahasa. Kagak ada sendok apa ya? Coba Betawi gimana? Di Betawi mah kagak ada sendok. Bukan kata Bang ini tadi. Logatnya. Ininya. Ngikutin logatnya. Jadi pakai tesinya itu gimana? Misal lu di rumah Nih. gitu ya, lu pengen pakai kata tesi gitu, gimana ya caranya? Ya, ini mana teso teh. Sabar, pelan-pelan, pelan-pelan. Iya, pelan-pelan. Iya, nggak apa-apa. Malu, Minum teh manis, malu, malu. Minum, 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 minum. Biar relax, biar relax. Nah, kita cobain dulu nih. Ternyata anak gue bisa gugup juga. Padahal udah bapaknya di mari ya. Iya. Cucu lu ini Mek jatuhnya. Tesi, coba. Iya, coba Tesi, kata Tesi coba Kita dipakai. saban hari suruh nyuci mulu, Nah, ayo nih ngapain? Ulang, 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 ulang. Dua. Ulang, Tek tiga, tek tiga, tek tiga. Tek tiga. Saban hari kita suruh nyuci tesi mulu. Wah, pada kotor. nah, Digigitin sama ayam. Ah, digigitin. Lah iya, lagian abis makan kagak ditaruh lagi. Tesinya. Tesinya. Ya, Oke, oke, bisa, masuk. bisa. Bisa masuk dia. Sekarang doi, doi, doi. Ya, kita ini balik lagi. Iya. Ya lu emang lu belum jawab. Lu yang belum jawab dari tadi. Harusnya nomor satu lu Ini, balik. mangkok, Nah, Ya oke. udah. ringkok. Ringkok. Iya. Ringkok. Ringkok. Baru lagi nih. Mangkok. Ringkok. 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 Puyeng lu pasti. Ringkok. Iya, Ringkok. oke. Masih dipakai tuh tiap hari di rumah kayak Iya, Tesi masih, gitu. ya? masih ya kadang kalau ada keceplosan gitu. Coba bikin kalimat. Jangan kalah sama Bisa, Nafis nih. coba. Misalnya nih, ini nggak ada mangkok nih. Ah. Gimana bahasa itunya? Pok, Mak, ini ringkok kita pada kemana sih ya? Di kamar orang ada masih ringkok kita ini. Oh. Bentar, emang ringkok taruh di kamar? Kalau sekarang maksudnya tuh kayak di kamar punya Makan. makanan apa sih? Peralatan sendiri, Bang, gitu. Oh, dapur. Iya. Di kamar. Oh, ada korelasi berarti kamar tuh kalau ada ringkok disebutnya di kamar berarti korelasi ke dapur. Bener nggak? Apa yang bener nggak? Jadi dia kalau makan suka dibawa ke kamar. Iya. Oh, Gitu. kayak gua bocah juga dulu tuh gitu tuh. Oke, bawa makanan lanjut. bawa ke kamar. Ah. Oke. Lu masih ngerti tuh? Masih ngerti. Soalnya kan mereka nih gen alpha ya. Gen apa? Lu gen Z. Gen Z. Gua sama Irfan tuh milenial. Dia gen X. Jauh bener ya kayaknya ya. Iya. Jadi kita dari tiga generasi, tiga generasi yang berbeda nih. Padahal yang paling muda gue ya. Kayaknya malah saya mungkin. Menurut lu. Asal jangan adu kakak sama KTP aja. Iya. Lanjut. Lanjut. Nah, lu berarti Gen Z pun masih ngerti ya bahasa mereka. Masih. Walaupun sebenarnya bahasa-bahasa gitu tuh udah dari generasi yang dulu-dulu kali ya. Bener. Karena di ruang lingkup kita nih yang di rumah bahasanya masih kayak gitu, Bang, masih kuno banget. Kalau kata teman-teman saya mah pada lu kuno banget kayaknya Betawinya gitu. Itu ada lu kalau teman-teman ada yang datang ke mana ke rumah gitu, itu bilangnya begitu kuno banget Iya, bahasanya. rata-rata kuno. Ngomong apalagi kalau ngelihat babeh gitu ya. Babeh kan ngelotok banget kalau ngomong pas gitu kan agak beberekan gitu. Agak kenceng kan suaranya. Iya. Orang Betawi Baberekan kan tuh, kenceng. baberekan tuh. Beberekan ya. Ah. Malah disangkanya bapak lu ngomel, padahal mah kagak ngomel. Emang Iya. Iya. Sama kayak Abang Irfan juga gini nih. emang ngelogatnya gede gitu kan maksudnya. Emang kenceng aja kan sebenarnya. Nadanya emang tinggi aja. Nadanya Nadanya tinggi emang bener. Ngegas ya. Ngegas, pasti ngegas banget tuh babeh. Makanya orang Betawi doyan RX King. Nah, itu dia. Pan balik lagi ya. Pan. Jangan bawa motor. Jangan bawa motor. Oke. Jangan Soalnya bawa dua tak nih. Dua tak. Emang orang Betawi tuh dua tak. Bener emang. Iya, dua tak ya. Soalnya temen sekolah gue semuanya rata-rata tuh cita-citanya punya dua tak aja. Bener. Kayak gitu. Tadi kita udah ngomongin asal muasal mereka belum sih? Hah? Udah. Belum asal muasal dia. Belum ngelotok. Sebenarnya yang kita belum tanyain adalah sebenarnya kalau pengen tahu nih kan dari tadi kan lu Betawi ya. Emang lu asli Betawi mana sih? Kalau kita mah Betawi pinggiran ini bertiga. Iya. Pinggir tuh sebelah mana? Tepatnya di mana? Sebelah Depok Tol Baru tuh. Tol baru tuh. Limo. Limo. Oh, Limo. Nah, itu Iya, dia. iya. Itu. Limo mana sih paham nih? Ya. Stasiun Limo, stasiun Limo. Stasiun Limo. Bukan, tol. Tol Limo Beda. baru. Deh, gini, lu anak Tangerang. Ya, lu anak Pasar Rumput, lu gak bakal paham. Tol baru. Lu juga Bekasi. Gue Margonda tahu Margonda. Margonda tahu Setelah ya? Margonda. Sebelum. Sebelum Margonda Dia posisinya ya. ada tol baru. Ada tol baru. Ada tol baru tuh yang menghubung dari Tangerang no, lewat belakang itu dilewatin Cinere. Nah, iya, benar. Oh, iya, berarti iya. daerah-daerah Jagakarsa situ-situ ya? Jagakarsa nggak pakai shin. Bukan. Jangan Jagakarsa. Dia pernah pakai shin kan dia nggak? Iya. Jagakarsa. Iya. Di kampung lah dia nggak pakai sini tuh? Orang ada kan? Orang ada anta emang orang ajar. Ada jelas. Orang. Orang. Gue demen nih, kita tes dulu dong. Orang jelas. Mantan Hafiz memang begitu. Iya. Shin. Habis banyak banget tatonya. Berarti Limo ya, area Limo. Limo, Depok. Berarti tadi lu berangkat dari kalau Limo itu berarti deket Depok sono itu deket sama ini, kalau kebanggaannya warga Depok sono Masjid Kubah Mas. Nah, iya Nah, benar. Ah, ada deket situ ya? Deket situ. Deket situ. Oke. Deket Masjid Kubah Mas. Deket Itu tuh Masjid kalau zaman dulu sebelum ada tol tuh jauh tuh. Berarti mau arah ke Sawangan kali itu ya. Oh iya bener kan? Bener, Iya. mau arah ke Sawangan. Iya, Gue pernah nyari-nyari motor daerah situ tuh. Ereking. Kagak. Pasti ya. Iya. Enggak ya? Gak apa-apa lu ketawa-tawa aja. Jangan takut, tawa aja gue belain. C70, C70. Oh, gitu. Lalu berarti Limo tuh semua. Limo semua. Lahir lahir gede di sono. Iya. Iya. Bertiga nih sama. Kak meletek semua di sono. Sampai sekarang nih. Iya. Pantesan muka lu asem semua. Karena Limo ya. Iya. Dari gue liat bertiga gitu, buset dari Limo, lumayan soalnya jauh. Gue pikir kan apaan itu bertiga, oh buset dari Limo. Gue mikir anjir jauh juga nih, gue dari sono aja kan gue kebayang Masjid Kubamas kan, Iya. yang gue tahu zaman dulu gue naik ke sono Kubamas tuh, Lumayan nih ya, lumayan iya. agak jauh. Makanya tadi dibilang set dari Limo, oke. Nah di Limo sekarang gue pengen nanya deh, kan ini kan kebudayaan nih yang diangkat itu kan cuma apa namanya dari lu, yang lu angkat adalah bahasa. Yang di konten-konten lu tuh apa namanya bahasa yang nggak ada di apa namanya yang udah nggak kepake, bahasa-bahasa yang jarang didengar gitu. Bahasa sehari-hari lah Bahasa ya. sehari-hari. Nah, ada nggak sih budaya di sono gitu kan, budaya apa yang kayak misalkan yang menurut lu masih pada Betawi banget gitu? Kayak misalkan masih ada nggak nih? Lu maghrib nih belum pulang nih lu pada kena gesper gitu, masih ada nggak tuh? Ini nih, nanya yang ini dong. Nah, iya. Nah, kalau ini ngalamin kan nih kayaknya. Iya. Kalau lu masih pada ngalamin apa? Maghrib nih, ajan maghrib lu belum di rumah lu. Babe lu pada gimana? Ini kadang masih, kadang enggak. Kadang-kadang bapak kerja nih, bokap. Jadi jarang ketemu gitu. Jarang. Iya. Jadi dilosin aja tuh maghrib. Ya enggak, maksudnya kan enggak pernah, kan balik sore nih sekolah. Ya udah diem-diem di rumah. Jadi sebelum terkenal nih. Iya. Kalau terkenal beda kan, sibuk kan? Iya. Enggak. Kita kan pernah ngomongin gua, Irfan, Max, orang Betawi itu pokoknya sebadar-badarnya orang Betawi, maghrib mesti ada di rumah aja. Iya. Lu juga begitu? Bener ya? Iya. Iya. Lu tuh Wah, iya, kok apalagi babe saya masih ini banget, Bang. Masih kolot lah ya. Kolot banget. Ngerasain sampai sekarang malah, bukannya dari kecil sampai sekarang. Lu mau berangkat mana gitu kerja atau balik mau keluar. Nunggu maghrib kelar dulu kan ya? Iya. Bener. Iya, Nunggu ajan maghrib kelar dulu baru boleh keluar. Baru boleh jalan. Terus apa lagi yang lu sebagai orang Betawi yang masih dijagain di keluarga? Ya kayak ngaji lah, kayak sholat, gitu-gitu pasti ya. Sholat 5 waktu. Sholat 5 waktu masih tuh. Iya. Jarang. Lah, Bang. Enggak apa-apa, Bang. Ini mah kan jujur-jujur aja. Ya, ini pada mana? Kita kasih ke tangan, kasih ke tangan. Jujur-jujur baik ya. Jujur, oke. Berarti lo apa namanya sholat masih apa lagi? Ngaji. Kalau kayak kebudayaan kayak misalkan apa sih tari topeng di sono atau misalkan kayak apa? Silat. Silat atau misalkan apa itu palang pintu gitu-gitu di sono. Pantun, masih jalan nggak? Gitu ya. Kalau itu sih lebih jalannya kayaknya kalau silat habis di zaman saya deh, Bang. Habis di zaman lu? Habis di zaman lu ya? Karena yang umuran saya ini udah kagak pada mau ngajarin. Oh. Jadi pas nyampe dia udah kagak pada dapet. Iya sih, dia aja nyari gurunya bukan di kampungnya. Di mana Di Priok. tuh? Di Priok. Oh, di Priok. Iya, kampung gua. Nah, kalau lu berdua kagak ada yang belajar silat? Enggak. Acan-acan. Acan-acan. MMA kayaknya ya lu. Oh iya benar. Oh iya UFC, benar. Apa lu apa namanya lu apa namanya budaya Betawi selain bahasa apa yang lu masih yang ada ketertarikan? Yang pelajari ya kalau nggak di sekolah, kalau nggak di hari-hari lingkungan kampung apa aja. Yang masih kental banget lu praktekin gitu. Selain bahasa kalau bahasa di gue liat kan saya Betawi bletak. Iya benar. Maksudnya kayak sila, kayak apa kayak main tanjidor, kayak musik apa gitu. Rebana apa zaman lu tuh apa ya? Hadro. Iya. Masih ada tuh? Masih. Oh, masih jalan. Megangnya yang mana megangnya? Ente megang apa? Hadro, ini lo pakai rebana aja. Sama kadang bass juga kadang. Oh. Oh, gitu. Soalnya gue tuh dari waktu kecil udah emang main synthesizer gitu. Ntar gue mau nanya, pakai apaan merek synthesizer-nya nih? Chord. Kor. Kol-kolah. Lanjut. Ada kalau kol. Masih berasa. Masih berasa. Tapi lu masih, nah ini pertanyaan orang Betawi ya. Lu masih ngaji pada bisa? Alhamdulillah bisa. Masih? Bisa, ya. Bisa nih. Bisa. Lu jangan nanya nang ngaji dulu, emang mereka Islam, Muslim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Islam semua. Islam. Ya, Jer, nggak Lai. mungkin aja betul lu madrasah kelihatan lihat mukanya. Muka doski. Iya, muka madrasah ya. Mukanya madrasah sama kayak gua. Muka doski. Iya. Madrasah Sanawiyah. Nama panjang lu siapa itu? Muhammad Restu Putra Sanjaya. Nah, nama panjang lu? Muhammad Nafis Abillah. Nama panjang lu? Muhammad Iqbal Asyawal. Muslim. Sama kayak gua. Lah ya udah. Gak ada yang kita perlu ributin, Jer. Gak ada yang perlu kita ributin. Nama dia Muhammad, Muhammad, Muhammad ya udah. Apa tadi lu mau nanya apa? Gue lupa tadi. Nggak, gua udah kesel sama dia. Jadi mau tambah dia lupa gue apa Iya. Mau belain lu? Kabar. Nah, Kabar dulu. Tapi ada yang menarik nih. Apa? Si Restu, Heeh. tadi gua tanya di belakang sempet ngobrol-ngobrol, dia kerja di Pegadaian. Ya. Nah, iya. Makanya sama dia klik nih, ya kan? Ntar gua minta kontak lu ya. Kebetulan ada yang mau sekolah nih. Oh iya bener, aman. Lu mau biasa mau ngelipat, ngelipat STNK. Terus nih, kan lo udah nih udah mulai 4 bulan ini lu udah mulai ngembangin lakon ini, udah mulai rame. Iya. Terus selain tadi udah mulai banyak yang pada nanyain di sekolah gitu kan. Cewek-cewek gitu kan lu laki. Iya. Nyengir lu. Hai. Ada kali gitu satu acan yang nyangkut. Temen-temen cewek maksudnya temen Kalau cewek. dia gua gak pernah nanya dia nih. Ntar, Ini ntar. nih. Yang ini dulu nih. Yang ini dulu nih dua nih. Apaan? Hah? Dari balik Oh, lu balik. temen balik. cewek. Apa-apa nih? Iya. Oh, temen Wadon, cewek. wadon. Banyak besti. Nah, iya, Besti. Ada yang nyangkut-nyangkut. Ada. Ada. Gue mau nanya nih. Siapa? Sebelum mereka tahu. Bentar dulu. Iya. Jangan ikutin Omek. Ya, betul, jangan betul. ikutin. Sebelum balik ikut konten Bang Ambon kan? Iya. Kan teman-teman cewek pada belum tahu kan. Iya. Maksudnya ngapain gue teman-teman sama balik ya kan. Apa istilahnya begini nih kan. Ganteng bentukannya kan. Yoi. Jalannya Cilak. mengsong gitu. Oh. Ada mengsong. Gue demen ini ngegas. Iya, makanya. Ada perbedaan pasti tuh. Iya. Di mana balik setelah konten sama Bang Ambon naik, sebelum konten kan belum kenal cewek-cewek. Nah, bedanya tuh. Yang beda tuh temen cowok, Bang. Malah beda temen Iya, cowok. Kalau temen cewek tuh kenal ya kenal, enggak ya enggak. Kalau temen cowok dulu kita nggak kenal nih. Pas kita rame gitu di IG, di TikTok, malah banyak yang negor kayak Betawi gitu. Temen cowok Iya, malah. malah manggilnya Oke. gitu. Respect. Mantap. Respect. Kagak lu gituin apa? Zamannya gua ini kemana? Orang ada begitu, orang ada begitu. Ora jelas ya. Iya. Enggak lah kalau lu. Maksudnya? Ya. Cewek. Kayak gua juga nih. Wadon. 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 Maksudnya Ada yang deket. dulu ada gak wadon yang males banget temenan sama Nafis tapi setelah Nafis naik Ada gitu. sih. Ada. Pertama mah pas kita lagi main gitu, apa-apa langsung itu bocah gitu gini apa gitu. Bocah, iya. Itu bocah kenapa sih? Lu jelasin ya cepet-cepet nih. Iya. Lah lu bapak gede. Udah kayak denger, lu pelan-pelannya. Pelan-pelan. Maksud Alah. Maksudnya sebelum Nafis naik nih konten viral. Teman-teman tuh gimana, teman cewek ke teman cowok sebelumnya kan males. Perbedaannya Ya males aku teman sama Nafis ah temen gitu. cowok sih. Lebih teman cowok Banyak juga. temen ya. cowok ya. Iya. Waktu itu Sebelum viral nih. Iya, waktu itu mah asal kita MPLS, kita jajan, judes banget. Wih, cowok tuh. Lah iya. Cowok judes Agak tuh ya. goti. Ya, terus. Ah, buat yang tua-tua, definisi boti sekarang sama dulu tuh Nah, beda. ini lo bisa tonton di episode yang ini nih. Iya. Heeh. Itu gue dijelasin. Episode ini. Pas udah viral, Pas udah viral, itu bocah jadi ganteng banget. Ini saya jadi Iya. mantap jiwa. Iya. Sabi. Bocah jadi ganteng banget. Kalau lu tuh, lu kan udah kerja nih. Temen kantor lu kayak gitu-gitu, pasti dong ada yang udah nonton. Ada. Nah itu gimana? Responnya sih pada, lu ternyata bisa Ngomong juga ya. Soalnya kan saya di Oh, pendiam kerjaan lu ya? tuh Pendiam. Dikata pendiam enggak, cuman Malas ngomong aja. Malas ngomong aja gitu, Bang. Masa iya. Karena sekarang- butuh restu kalau mau ngomong nih Iqbal. Dan namanya Baon. Lu di kantor panggil Baon apa ya Restu? Enggak, Restu. Oh, dipanggil Jadi kalem lu ya. Kalem. Iya, nyaru aja, Bang. Nyaru aja, nyaru. Terus habis itu begitu konten lu pecah, orang banyak yang nonton. Nah, itu dia tuh. Langsung kadang suka diledekin, bocah Betawi, coba dong ngomong Betawi gimana? Ya, saya ngomong, udah ah, ntar gue malu jadinya. Jadi panggilnya bocah Betawi ya. Sekarang jadi bocah Betawi nih. Jadi kelihatan banget jadinya. Oke. BTW nih, lu udah nikah? Belum. Belum. Oke. Jangan dulu ya. Tapi udah punya pacar? Kan? Kalau dikata pacar sih, enggak, Bang. Oke. Pacar belum punya. Teman. Jangan disetanin ya. Enggak. Jangan disetanin. Jangan disetanin lu. Bestie aja ya. Ya, best. Ya, yang support bikin konten dah. Yang support Oke. bikin konten. Tapi belum sayang-sayangan kan? Kalau dikat sayang-sayangan sih mungkin udah kayaknya. Iya. Iya, sayang kontennya yang semangat ya. Sampai di gitu situ. kan. Udah, jadi terusin. Jangan terusin. Udah. Ada bocah nih, Iya, jangan. Terus udah berapa lama sama yang ini? Kalau ini sih belum lama sih. Belum lama. Soalnya jauh. Kita jauh Di mana tuh kalau boleh tahu ya. posisinya? di Kaltim. Oh. Buset. LDR. Makanya itu belum dijadiin pacar, Bang. Oke. Oh, itu Tapi udah ketemu. Udah ketemu. Oh. dia support bikin kontennya gimana maksudnya? Lu kan bilang oh, support lu bikin konten maksudnya gimana? Jadi tuh dia kadang kan saya bisa buat konten nih. Saya ngasih ke dia dulu nih, kira-kira apa yang kurang gitu. Kata dia udah oke. Oh ya udah. Kadang dia yang ngatur juga tuh kayak misalkan kadang kan ada endorse tuh. Ah, Nih kalau kayak gini endorse ini gimana? Yaudah ntar aku cari tahu dulu kayak gitu. Oh. Support banget lah. Support ya. banget. Kenalnya di mana? Iya. Tanya dong. Hah? Kenalnya di mana? Itu makanya gue kan dia kan berarti kan pada saat sebelum mereka bikin konten ditanya dulu tuh nih ya. Iya, Di sono kan kirim makanya dulu, iya. Tung gitu kan. Gimana menurut kamu? Nah, kenalnya di mana Ini tuh? ini anak mana sehbenernya? Kaltim. Iya, Pegadaian juga, pegadaian juga. Kenalnya. Enggak, bukan. Bukan. Ini dia konten Betawi. Ini konten Betawi nih. Iya. Ya. Iya, terus sebelum diposting, lu kirim ke dia dulu. Gimana menurut kamu? Iya. Approval ya. Orangnya orang Kaltim lagi. Masalahnya orang Kaltim. Iya. Si paham tuh bahasanya. Iya, kenalnya di mana nih? Kalau kenalnya sih waktu itu dari sosmed, Bang. Bumble apa Tinder? Enggak. Oh. Enggak begitu. Nah, Instagram. Oke. Tapi dia orang Betawi? Bukan. Oh, bukan. Asli sana. Oh, asli sana. Siap. Iya. Enggak apa-apa. Iya. Gue baru mau nanya. Bener ya? Iya benar. Iya benar. Asli Kan orang sana. Soalnya benar kata Ivan, kan teman dekat lo orang Kalimantan Timur, asli. Asli sana. Lu Kok orang dia bisa ngerti, makanya kan lu iya, dari bisa kayak ngerti budaya ngomong lah. Betawi, iya. Lah di Betawi mah orang ada apa namanya? Nggak pakai bahasa kagak, adanya orang gitu. Oh. Lu kirim dulu ke dia. Si paham itu Iya, dia di sana di makanya. Kaltim. Itu dia. Dia paham tuh. Rooming pasti kan? Iya. Itu kadang suka ini dulu ada yang dia nggak tahu gitu kadang suka nanya. Hah. Kadang kayak buat ngambil cahayanya gitu kan. Hah. Karena dia kayaknya paham tuh tentang Oh, cahaya. jadi kayak jadi lebih ke arah treatment syuting. Iya, benar. Iya. Warna, lighting, Iya. audio. Audionya Tapi benar. kalau konten mah lu ngomongin bahasa Betawi mah, Kagak mungkin paham dia kan dia. kayak blablak blebok blebak blebok aja kali ya di dalam ya. Iya lah. Orang Kalimantan Timur mana ngerti Lah, bahasa Betawi. Iya, orang kali. Lah kita aja kadang-kadang suka nggak ngerti, bahasanya ajer. Pis. Iya. Bal, kok lu jadi pendiam sekarang? Kaku. Sabar. Ini doi biasanya ngocol gitu. Iya, makanya ini. Makanya coba Karena ngobrol dulu. konten-kontennya kan gue lihat banyak ngeluarin jargon-jargon ya. Bahasa-bahasa, Bahasa-bahasa, vocabulary. Lu jangan pakai bahasa Bahasa Iya. milenial jangan. Lu jangan pakai bahasa milenial. Gen apa nih? Gen apa juga harus tahu dong. Belum tentu. Lu suka pakai bahasa jargon-jargon kayak gitu-gitu. Apa itu idenya siapa tuh? Ya awalnya kan dari Bang Restu. Bang Restu dulu. Iya. Nah. Nah, terus ya mulai sering lah gitu. Nah kan kalau kayak bahasa kayak jargon-jargon kayak gitu bakal ada abisnya tuh soalnya. Iya. Jawab dong. Nah, iya, sabar. Nah, itu jadi tuh lagi dicari lagi. Formulanya Iya. biar bisa saik gitu ya. Iya Biar dong. Bisa saik. Contohnya coba dong kasih tahu teman-teman Beto in the Hood. Tuh coba. Soalnya yang mukanya ngocol banget, Bro. Ya. Siapa yang mana nih? Ente. Oh, ente. Saya nih. Iya. Mukanya dia kan sebenarnya kayak agak wah nih Iya. perang nih. Coba ajak teman-teman gitu Indo. Bang, gue nama gue Bale nih bang, gue tinggal di Mari gitu. Gue tinggal di Depok nih, SMP gue sekolah di SMP gini. Coba. Bahasa Betawi ya Pak, coba. Bahasa sabar. Bahasa hari-hari. Bang. Udah yang ada di kepala Bale. Ngapain kita lah bikin konten nih kapan? Iya. Ayo, cuek, ayo kamera action prek. Nah. Aduh. Bang, gue tinggal di Depok nih bang. Bocah mana lu pada? Ini lah kita nongki nih di rumah gua nih. Ada getuk lah, Oh, cakep. kopi, Cakep. ubi rebus. Cakep. Tahu ubi jembut nggak? Ini dia nih. Jembut Tahu dong. ubi jembut. Nah, coba kasih tahu apa Mana nih tuh? kameranya, Nah, tangannya? tuh kamera. Ya, yang itu sarik sono. Apa? Kebanyakan nanti ini kamera. Kagak apa-apa, kagak apa-apa. Aja dari Pokoknya situ. buat lo bebas. Ayo. Ya. Nah, yang situ tengah. Ya, dia sama kayak ubi, cuman dia ada jembutnya bang. Oke, ada rambutnya. Nah, iyalah, asli rambut. Oke. Ya, rasanya kan kalau ubi biasa kan manis. Ah, Kalau ini tuh kayak kentang. Kayak kentang. Anta-anta gitu. Oh, ah. Tunggu. Berarti lo kalau habis makan ubi jembut itu suka Tapi bener, Pak. Nah, kadang ada yang dikupas, kadang ada yang langsung dimakan. Tapi bener juga ya kan. Gue Ya, kan gua baru nanya. denger. Ada. Gue juga baru denger, Pan. Lu juga denger kan? Ada. Yang gue tahu kan umbi-umbian tuh umbi-umbian ya singkong. Iya. Ubi. Ya kentang itu masuknya umbi-umbian. Iya. Ubi jembut. Pada kita jaga-jaga ya kita ya pada ya. Gue udah bahasa jagal. Iya, ternyata emang dia jagoannya. Caranya dia gitu. Saya emang ada, emang bahasanya. Itu biar kalau di kampungan lu ubi jembut dimakannya bareng apa? Ya direbus aja, dikukus. Oke, biasa kayak Iya, ubi biasa. iya, ubi biasa. Tapi karena akarnya kali ada akarnya. Iya. Oh, akarnya. Akar. Jadi itu Gue masih penasaran bentuknya ubi jembut kayak gimana nih? Coba ntar. Ser, coba. Coba ntar ya. Iya, Ntar coba cari. teman-teman di editor nih ya. Coba kita tanya nih apa namanya warga BTW in the Hood, ada yang tahu nggak ubi jembut? Ini bukan ngomong Maaf kotor nih kita ya. bukan ngomongin kata kotor ya, Bukan. Tapi ini karena tradisi mereka di sana. Tradisi. Dan ini masih ada makanan sampai sekarang. Masih, Bang. Baru kemarin bang. Iya. Baru makan. Baru makan ya? Baru launching dari dari kebon. Dari kebon. Biasa. Ya, Kebon bapak. Baru kemarin apa nih? Baru cukur apa? Ya, iya. Baru diangkut dari tanah. Belum pernah makan. Pan, kasih RX King, Pan. Lanjut. Kalau lu Fish, Apanya? Nah. Kayaknya lu tektokannya pentas saya sama Bang Ajar deh. Iya. Lu bener lu sebelah lah Bang Ajar. Cakep juga bener ya. Iya. Terus habis tanya sama Bang Ajar tuh coba Nafis. Apaan tuh? emang anak SMP sekarang celana panjang ya? Iya. Iya. Madrasah. Madrasah. Oh madrasah. Doski ya? Lu madrasah kan? Negeri. Negeri cuy. Jaketnya doang bang, doski kayaknya habis begal gitu. Iya, tapi bener ya SMS sekarang sampai panjang ya. Iya. Nah kan kita kan beda-beda generasi nih. Oh, Jer, bentar, gue tahu. Apa? Kenapa di celana panjang? Di Depok. Depok itu kan Oh iya. Aurat. Depok tuh Islami. Iya. Iya. Oh, Depok Iya, Depok masih Depok masih Islam. Jadi iya, kalau iya. nandain orang Kristen dia pakai yang pendek, Bang. Serius, Serius, Bang. Serius? SMP yang Kristen dia pakai celananya pendek. Anak Biru. SMP, ya, Biru pendek. seumuran lu Benar. juga, sekelas lu, tapi agamanya beda, celananya Sama pendek. panjang lah kalau dia masuk negeri mah. Oh, negeri. Ini Kalau kita khusus ngomongin Kristen. negeri. Oh, itu swasta berarti. Iya. Iya. Swasta dong. Dia bingung. Iya, iya. Nah, jawab. Coba Enggak, jawab, apa di jawab. Depok swasta bahasanya beda lagi nih? Enggak. Enggak. Lanjut coba kasih tahu dia coba. Perbedaan tadi celana pendek sama celana panjang. Sekolahnya di mana? Beda ini gua ngasih tahu Iya, aja tuh. biar daripada salah nih gua jaga-jaga. Karena kan kalau di Depok emang Islami, Iya. di kota-kota Islami. Nah, emang kenapa akhirnya dipakai celana panjang ya karena aurat, cuy. Betul. Udah kultur Betawi, udah ada kultur Betawi, terus secara pemerintahan kotanya juga Islami, pakai celana panjang. Kalau swasta baru di celana pendek, Pendek. mungkin diperbolehkan. Itu nyiriinnya gitu ya. Iya. Jadi ini begitu. Makanya kan kalau zaman dulu kan gitu ya kan. Haha, celana pendek nih ya kan. Anak swasta nih. Tapi kalau zaman saya mah enggak bang, kayaknya masih ngerasain pendek tuh. Masih Iya, kan pendek. zaman ya? lu. Di Depok, di Lu Depok. SMP lu tahun berapa? 2000 kayaknya 10-an. Tuh, 2010. Udah Baru beda. lahir. Berarti baru ya kurikulum ini baru kan? Baru lahir. Lu lahir tahun berapa ya? Ya 2000 segituan lah, 2010 2011. Bentar lu kagak inget tuh 2000-an gimana ceritanya lu kagak inget emang lu lahir? Segituan, Bang. Tanggal, Tanggalnya- bulan, tahun berapa ya lahirnya? Tanggalnya tanggal 22 September Nah, 22 tahun. September. tahun 2011-an. 2011. Ya benar. Jangan 11. Benar. Oh, gimana ya? Pokoknya barengan pohon singkong. Ubi, Ya, ubi itu ya. Iya. Ubi, 2000 suka kok. Ada orang nyebutin 22 September tahun 2011-an. Makanya kok ada 11. Nah, ini mohon maaf. Ini kan tahun lahir bukan kesebelasan bola. Ya Allah. Kalau lu 2013. 2003 nggak pakai an. Enggak. Enggak, iya. Ya, udah pasti. Udah pasti. Udah pasti. Iya. Lu berarti abu-abu. Iya. Lahirnya di bidan tahunnya. Terus lu berapa tahun berapa? ya? Tanggal 6 Juni 6 Juni 2013. 2013. Berarti umur lu sekarang berapa ya? 12. 12 lu? 14. Lu 28. 28 jalan. 28 jalan. Jalan kemana emang? Iya. Kadang sono jauh dikali. Iya, itu dia makanya. Tapi Pis, gue lihat-lihat patu lu tuh culture juga Is. nih. Hai, coba kasih lihat. Diangkat-angkat mulu. Ini kalau zaman kita sekolah nih, ya Mek ya? Yes. Warrior biasanya. Yoi warrior. Benar. Dia Anak-anak Converse. Converse. Udah Converse sekarang. Converse. Bukan sini mah. Bukan Apa tuh? North Star. Oh, Iya, udah ada North Star. Ada, udah ada. Itu sih. Gue juga pakai dulu North Star. Ada. Ada dulu North Star. Sabi. Coba lagi dong, kasih apa lagi ke teman-teman. Terus gua ada pertanyaan sebenarnya. Ada lu pertanyaan. Lu kan di Depok nih. Iya, Bang. Ya. Lu sering nggak lu bertiga gitu keluar? Lu kan udah mulai ada endorse, kemana gitu. Ada nggak sih cerita-cerita lucu pada saat lu dapet endorsean mana yang paling lucu? Pernah. Iya, endorse apa dulu nih Endorse kita. apa dulu? Iya. Itu kemarin jadi buat apa tuh lagi buat film pendek. Film pendek. Iya. Iya. Di Jakarta. Itu yang Jangan dianuin. Apa sih? Oh, iya. Apa? Untung gua paham gua. Paham gua di mana sini? Barat. Bal, kita jalan jam 7, jam 6-an. Kita Pagi tuh? Kita bangun jam 5 lewat 51 dia bangunin kita nih, masih inget banget itu. Iya. Dia yang bangunin nih. Iya. Terus. Kita jalan ke rumah Bang Ambon kan emang deket ya, cuma nyebrang jembatan doang. Ya elah. Nyamper duduk, Maji, ini Bang Ambon udah bangun. Katanya berangkat jam 6. Ah, Bang Ambon mah jam 6-nya, jam 7. Oh. Jam 6-nya Bang Ambon. Iya. Iya, Ya gitu. Ya, Maji, katanya berangkat sekarang. Ntar kayaknya tong. Udah tuh kita WA, Bang, berangkat jam berapa? Ntar aja jam 9. Buset. Nah, Kebangetan juga lu gua berarti. Iya. Nah, terus Udah. Akhirnya jalan. Berangkat jam 9 tuh. Berangkat. Nyampe sono, sarapan dulu kan. Dia nih. Terus Bang Ambon diganti kostum tuh. Ganti kostum. Udah di lokasi nih ya. Udah. Udah. Nyampe. Pis, kita jadi main kali nih, Pis? Nggak tahu, Bang. Kita ngeliat nih ada dua bocah pemulung. Kata dia, Bang, kayaknya kita kagak main dah, Bang. Oh, lu punya. Iya, dia udah feeling, Bang. Dia udah feeling. Ngeliat no dua bocah pemeran. Iya. Kita kagak main ini, Bang. Jadi pemulung tuh ya. Iya. Iya. Jadi lu jadi pemulung. Iya, Bang. Ini filmnya film apa sih? Apa sih? Kayaknya sih buat inian dah Bang. Kayaknya kayak buat tugas apa gitu dari kampus. Oh, iya, dari gitu. kampus. Terus. Terus udah tuh. Nah. Akhirnya kata Bang Ambon, enggak Bal, ternyata ada tambahan cerita lagi. Katanya lu ntar jadi jagoan. Ah, mampus si botak kena nih sama gue berdua. Tungguin, Bang, itu dia ancam. Kita dateng. Maksudnya dua bocah pemulung tadi. Iya. Lu mau lo sikat Iya. gitu ya, oke. Kan jadi jagoan nih bakal malak dia. Ah, pas banget emang lu kan muka lu kan begitu. Iya. Mantap. Itu perjalanan, itu perjalanan. Bagus, Iya. Dan akhirnya ya udah, nggak tahu alurnya sampai mana tuh Nggak video. apa-apa, Iya, tenang. nggak apa-apa. Yang Itulah penting, hidup. Itu namanya kalau rezeki tenang aja. Rezeki Iya. nggak bakal kemana. Orang Betawi Iya, orang Betawi kan, iya bener. Rezeki nggak bakal kemana. Pasti Miskin ada juga ganti. banyak kontrakan. Enggak, tukang parkir juga banyak kontrakan. Orang Betawi mah. Oh, Iya, oh gitu ya? Iya. Di Depok gitu juga? Sama. Banyak emang ya? Banyak, Bang. Lu bertiga punya kontrakan? Lah ini Bang Ambon. Lah. Kan saudaraan. Sampai berpintu-pintu. Babe itu, babe. Iya. Babe kerjanya cuma ke kebun, lah kontrakan banyak banget. Kalau babe ente? Babe kita mah kerja, udah kagak ada warisan. Kontrak pintunya nggak banyak nggak? Nggak Ada berapa banyak. pintunya di rumah? Berapa ya? Satu. Di rumah saya satu, rumah dia satu. Banyak, Bang, kan saya anaknya 12. Anak lu 12? Iya. Cucunya 12. Cucu nenek kita 12. Berarti mainnya berapa? Umurnya berapa? Lu jangan tebak-tebakan Anaknya berapa sih? 7 ya? Iya, 12. Anaknya. Oh, anaknya. Iya. Anaknya 7. Anaknya Kan 7. Bentar dulu, tadi lu Iya. bilang 4 nih. Bapak gede lu punya apa namanya? Punya anak 4. 4. Lah beruntun dah nih. Iya. Dia. Pokoknya anak pertama punya anak ini. Iya. Anak kedua punya anak Ini. ini. Lu Ini. Beda Bang. Jadi pongkolnya itu ini bang. Iya. Dari Uyut kali ya, Uyut apa engkong ya? Iya, Sebutannya? buyut dah. Buyut Iya. punya anak. Nah ini neneknya dia nih. Ah. Nah itu cucu-cucunya Nani nyambungnya ke dia nih. Oh, jadi dari oke. Kalau saya dari yang sebelahnya, yang biang sebelahnya, kayak gitu. Lagi lagi nggak nih? Gue mumet, Udah deh. Oke. Terus taruh dulu. Berarti keluarga apa namanya cucu lu dari lu cucu 12. Iya. Lu nih termasuk cucu salah satunya. Iya. Lu masuk juga cucu 12 ini. Masuk. Lu bukan masuk dari sini. Bukan, beda. Oh, bingung nggak lu? Gue bingung. Berarti engkong lu, engkong Uyut lu bininya berapa? Kalau lagi itu mah kalau nggak salah denger mah 2, cuman yang satu gagal. Katanya yang satu gagal. Maksudnya nggak punya anak gitu ya? Nggak punya. Oke, berarti tetap satu ya. Jadi tetap satu. Iya. Jadi kemungkinan makanya di gue yang lagi berusaha untuk mencerna adalah ini dia anak kan 4, dia keluar 1, yang kedua lur ini. Dia bilang katanya adik berapa? 12. 12 cucu. Berarti emak lu, emak bapak lu, nenek lu Iya. punya anak berapa? Punya anak berapa biji? 7. Udah ada ribet-ribet. 7. Bentar dulu. Iya, benar. Gua lagi lebih karena pengen ngurut berapa banyak pintu yang tadi dibilang nih. Heeh. Nah, terus udah nih 7, terus punya cucu total 12. Lu satu keluarga. Udah. Ya, nanti pemirsa yang pada nonton ini tolong dibantuin bikinin itu. Iya. Segala macam ya. Hitung-hitungannya. Nah, nih gini nih. Makanan apa yang khas di daerah lu selain apa itu tadi? Kentang. Ubi jembri itu. Oh, iya. Jembri. Apa ya? Yang paling sering ada dah. Iya, pasti ada Yang lah. sering ada. Kan Betawi kan Yang paling Betawi, ini kan lu yang kerak makanan lah ya. Nah, kerak telur. Iya. Ngomong-ngomong kerak telur. Gua tanya, lu doyan kerak telur? Lah, Doyan, Bang. Doyan. Lah, Lu doyan. Lu tuh Kalau saya kurang kayaknya. Iya. Udah. Entar dulu. Iya. ini masalahnya di Entar dulu. Enggak usah. doyan banget. Gua kagak doyan. Nggak, gua pengen nanya. Lu jangan ikut campur. Lu nggak ikut campur. Kenapa lu nggak doyan doang kan? Nggak doyan, cuman kejar nyicipin doang paling. Heeh, nyicip. Kenapa yang lu bikin nggak doyan adalah Rasanya gitu sih bang, rasanya kayak aneh. Agak-agak kering gimana gitu kan? Iya. Asli. Bentar, Ini bentar kan- dulu, Bud. Ikutan. Lu oke, berarti oh yaudah kerak telur lu karena emang ada nggak yang jual? Kalau di Depok banyak yang dijual. Di Jarang. Ada sih, ada mah ada, cuman jarang udah. Di Biasanya acara-acara dijualnya di kalau Depok di daerah pas lagi ada apa ya, ada acara apa? Biasanya kalau lagi ada acara kayak di Kuba Mas kan tuh sering tuh. Iya, Pasar malam kali Iya, gitu ya. pasar malam. Pasar malam. Oke. Terus kalau lu suka Ah, kerak telur suka kenapa? kenapa? Suka lu dulu Kalau dah. kita sih udah lama kagak nyicipin, jadi kagak tahu rasanya. Udah lama. Nah, ini Tadi biar katanya suka. Gila. Enggak. Lah suka mah suka. Nah, Suka mah tapi suka. lu kebayang nggak kalau misalkan kerak telur kagak ada yang jualan, mau yang jualan orang Bantul, yang mau jualan orang Mani, lu kesian loh. Di umur dia lu udah berapa lama nggak makan kerak telur? Ya udah lama sih bang. Udah lama. Gua nggak ada masalah. Lu masalah. Lu punya masalah. Lu kenapa suka? Suka aja bang. Kalau telur semakin banyak semakin mantap bang. Yo. Makin tebel. Bebek apa ayam nih telurnya? Enakan bebek. Iya benar. Bebek, Ini bebek. dia. Bebek. Ada kol-kolannya juga nih. Bebek. Nah, pertanyaan berikutnya. Lu suka jengkol gak? Ya. Suka banget itu mah. Cakep. Lu suka Skip, jengkol? skip, Ora, skip. ora doyan. Enggak. Kenapa? Tuh. Kalau balik kenapa berdua, enggak? lu berdua, Enggak. ini, lu ini Irfan, lu ini Bontang. Enggak suka Max. karena pertama aroma sama belum nyobain. Hah, belum nyobain? Lu Iya. belum nyobain kenapa bisa bilang Lah kan aromanya, lo Aroma, tahu ampasnya, ampas dari bacot lo makan jengkol, orang yang kesiksa, lo mah nggak pernah nyium. Itu kan sama kayak kata-kata orang yang nggak suka durian karena udah nyium baunya duluan. Ya, tuh. ini sama kayak dia. Apa sama dia? Nggak doyan duren. Nggak suka. Dia nggak suka durian karena apa? Baunya. Jengkol lu nggak suka gara-gara Baunya. tuh bau, Jer. Nah pertanyaan lagi, emang lu berdua wangi? Bau bentari. Kalau habis jemur matahari, jemur matahari Iya, sih. ini kan pulang Ada sekolah. Iya. Ajar kampret juga. Padahal dia juga berangkat ke kantor naik Vespa juga nyampe sini bawa matahari palanya. Dia nyampe dia. Betawi. Cacos ya. Slow ya. Nyampe sini tetep aja. Ah, digila-gila gue liat. Itu kalau betokal tuh jarang yang tersinggung ya. Bener. Karena kita emang ya udah biasa begitu. Udah biasa. Iya, lu ada iya. Ngomong-ngomong, lu ada nggak yang kesel kayak lu Bang Baon nih gitu, atau lu ini bocah berdua susah banget dikasih taunya gitu. Lu ada nggak sih kesel-keselan gitu? Kan lu bertiga dibikin konten. Karena kan kita kan orang Betawi kan biasanya blak-blakan. Nah, blak banget ya. Ngomongnya tuh jujur ya. Kalau nggak ditahan ya, kecuali lu mungkin karena di kantor ya kan. Iya. Ya betul. Kalau lebih ke ini ke saya sih Bang nih, kadang ngomelin dia berdua Bang, kadang dablek banget. Iya bang. Dablaknya sama dablaknya. Dablakan siapa coba? Iya. Di antara mereka berdua Ini nih. yang dablek. Ini dia nih. Ngapa didablek nih? Kadang sampai saya ngomong, "Pis, 3 kali ngetek ya. Sekali gagal, 2 kali gagal, 3 kali gagal baru tuh." Saya kata B udah. Terus lu jadi bocah dablek amat sih. Lu apalin nih yang bener nih. Iya Bang, tadi lu Bang, apa yang masuk juga Bang, kadang kita juga kan kesian ya. Oh, skripnya gitu kata-katanya. Iya. Kadang sampai belepotan. Dablek. Belepotan. Berarti nggak apa-apa, balik ajarin juga ya. Tapi balik belepotan kagak? Iya kadang kalau yang susah belepotan, kadang kalau terbalik juga nyebutnya. Terbalik. Iya terbalik. Nyebutnya terbalik. Oke. Contoh-contohnya kayak gimana contohnya? Coba contohnya terbalik. Kayak Iya. Lu mau tahu kayak kayak bodoh. apa? Lempeng juga lo. Jari kagak bergerak, mulutnya bergerak. Iya. Boleh juga tuh editor kasih foto bodoh mukanya boleh aja. Ada temen gue juga begitu, bukan orang Betawi tapi kalau nyuruh begitu. Nah, nih, nah, kita kan bikin podcast ini kan pengen ngangkat budaya Betawi, pengen ngasih tahu juga ke orang-orang kalau Betawi itu tuh nggak cuma gitu-gitu aja yang kayak di sinetron. Bener. Atau yang kalian lihat di jalanan. Kita pokoknya pengen ngangkat image positif orang Betawi lah, kayak gitu-gitu. Terus? Lupa. Kayak nggak tahu gua aja. Nah, sekarang nih kalau misalkan gue pengen nanya ya, tadi lu kan ada cerita lucu tadi ya pada saat lu dapat sponsor atau lu ada syutingan kemana gitu kan ya. Karena lu dikenal sebagai orang Betawi, terus lu ada ketemu, lu kan pasti nggak ketemu cuman orang Betawi doang kan, ada pasti yang orang Betawi. Ada nggak sih sebenarnya satu yang kayak menurut lu bertiga gitu kan? Ternyata jadi orang Betawi asik ya. Misalkan contohnya kayak misalkan kita bisa ngobrol belak-belakan tanpa ada sakit hati. Terus kayak misalkan orang Betawi itu deket. Lu kan bertiga, lu kan beda apa namanya ibaratnya walaupun satu keluarga lu cuma beda umur jauh. Iya, bener jauh. Iya. Kan kalau orang Betawi bilang kan, kalau orang Betawi kan gitu kan pokoknya jangan sampai mati obor, iya, bahasanya begitu. Bener. Nah, apa yang menurut lu di Betawi gitu apa namanya bagus positif buat lu bertiga? Jangan melirik lu, selawat. Ngeliat yang nyari materi ngomong, lu lirik-lirik aja. Kalau saya sih, kalau buat positifnya itu apa namanya kayak mau ngenalin bahasa yang udah lama kan tuh. Satu itu, terus sama mau nunjukin kan sekarang nih banyak yang Betawi nih udah pada lupa sama apa namanya sama kayak budayanya dia nih. Kayak apalagi kayak pengajian gitu nih lagi udah dipikirin nih mau ngangkat karena dia kan bagus nih suaranya nih. Lu bisa nggak? Lu ngaji lu? Iya, bagus ajan suaranya. Juara mulu dia. Ajan juara mulu bagus. Wih, selamat gue juga juara ajan. Ajan. Lu nggak punya juara kan lu? Juara. Lanjut. Jadi mau ngangkat itu juga sih tentang kayak kalau Betawi kan lebih ininya ke agama banget ya. Iya, pasti. Itu sih yang kita lagi mau tujuin itu. Sisi positifnya. Sisi positifnya. Jadi lu pengen ngangkat lah Betawi kan budaya Betawi pasti nggak jauh dari agama lah. Bener, lu nggak apa-apa ya, lu sambil gua ngobrol lu mikir. Lu siapin jawaban lu bertiga. Lebih ke situ sih. Ke situnya ya. Jadi lu pengen ngangkat budaya Betawinya selain apa kulturnya ya, dari sisi bahasa dan kawan-kawannya. Oh, kita udah tahu dah. Ah, lu ora tahu. Ya enggak orang apa juga sih sebenarnya. Lu kayak orang Jepang lu berdua ora. Ora. Nah, lu balik. Sama bang. Apa? Kagak tahu namanya diajak nih kita kagak mikir. Iya nggak apa-apa. Kan nanya doang. Santai aja. Lu jangan kayak ajer. Udah. Lu jangan kayak ajer. Udah. Tapi ada nggak terbesit maksudnya dari Bale, dari Nafis gitu. Kan pasti kan Bang Ambon ngasih tahu kan. Iya. Udah 4 bulan pasti ngelihat potensi kalian, pasti Bang Ambon ngasih tahu. Lu kayak bagusnya ntar begini. Iya. Nah, gini aja. Cita-cita lu berdua apaan dari lu? Ya, Balik. gila. Apa ya? Oh ya ilah. Kan kalau cita-cita mah nggak ada yang tahu ya bang ya. Iya benar. Bukan begitu. Ya kan kalau misalkan kayak abang nih, abang dulu cita-citanya apa sekarang jadi begini, Ya, begini. au. Lah gua kena. Kenapa lu jadi gue? Iya kan istilahnya bang. Istilahnya, istilahnya Bang. Iya. Emang sih gue juga kagak tahu lu cita-cita gue juga apa, gue juga kagak paham sebenarnya. Tiba-tiba nyampe di mari aja. Iya, jadi Pokoknya standar orang begini. Betawi yang satu yang Lu penting jadi satu. nggak punya cita-cita Yang ada nih? di pikiran Bale deh. Yang jadi- Semenjak ikut konten sama Bang ini, Bang Ambon. Atau dari dulu gitu. Jadi apa nih? Enggak apa-apa ini kita kasih waktu. Iya. Tenang aja lu. Ya deh dulu deh. Ya udah lu. Oke, lu, Is. pas. Lempar. Ya. Kita sih jadi anuan, kori. Lu pengen jadi kori. Oh. Bagus keren. Hafiz juga dong ya. Boleh, boleh. Lebih susahan Hafiz ya. Iya. Ya kalau Hafiz kan lu harus apa? Iya, Rafa. Bukan nama, Pak, bukan nama. Ah, lu berarti lu pengen kori tuh ya bisa baca ya. Iya. Nah, kalau lu tuh sebelum menjadi PNS nggak sih? Enggak. Pegadaian bukan ya? Bukan. Nah, jadi pegawai kantoran, cita-cita lu sebelumnya apa? Sebenarnya sih waktu itu pengen jadi musisi bang, cuman gagal. Oh, Tapi lebih seneng ke cita-cita seniman sih emang. seniman ya? Dari zaman SMP emang udah seneng di dunia kayak gini nih. Yang passion lu di sini ya. Makanya kan pas gitu sekolah SMA kan masuk di broadcasting juga kan. Oh, Iya. di mana tuh? Media kreatif dulu. Oh iya, siap. Makanya di situ makin resep nih. Cuman karena apa ya namanya? Tuntutan hidup ya. Tuntutan, bener. Tuntutan Ngeresep hidup. ya, itu Jadi bahasa masuknya iya. ke yang lain jadinya. Iya Nggak apa-apa, tapi kan ini kan jadi nyalurin cita-cita Iya, juga kan. bener. Seniman, sering nikung teman. Itu dia. Aduh. Nggak apa-apa, lu masih kecil nggak punya cita-cita nggak ada masalah. Jadi kori. Jadi kori, balik nih gua Balik, gua Pemadam aja dah. Ah. Pemadam. Dulu kita kecil sering main air, jadi ya kita menjadi pemadam aja. Jadi pemadam. Cakep, gua dukung, gua support. Habis balik untuk orang jadi ya. pemadam. Iya. Sekarang Cakep. lebih bermanfaat. Oh, jauh. Ya, udah. Nggak bisa mati pancing. Udah. Lu pengen jadi pemadam, tapi nggak apa-apa. Lu masih kecil, lu nggak perlu nemuin cita-cita sebenarnya. Yang penting nih kita orang Betawi pesannya satu ya. Yang penting sholat, buat baik sama orang udah itu aja. Sama jujur. Sama jujur aja, pokoknya jangan bohong. Udah, simpel itu aja. Ntar mah cita-cita ketemu di jalan. Iya. Iya. Karena Gitu kita kan. orang Betawi kita kan selalu dipesenin sama orang tua jujur ya. Selain sholat dan lain-lainnya. Ya kita sering karena kejujuran kita itu sering banget kalau misalnya kagak kita tahan-tahan atau kontrol tuh ya jadi masalah, bukan masalah sih, jadi ngutang mulu. Jadi bentrok, suka bentrok sama orang atau konflik karena kita jujur, karena kita terlalu jujur. Iya, nggak? Bener. Karena lu kan udah ngalamin kehidupan kan. Kalau saya emang diutamain sama bokap karena saya kerja di lembaga keuangan itu bang, emang bener. Nah, bener. Sampai disumpahin waktu itu sama babe. Lu kalau sampai gue denger lu korupsi, lu pokoknya jangan nganggep gue babe lu. Sampai kayak gitu bang, maksudnya sampai ini banget gitu. Itu Betawi itu. Karena bokap gue juga begitu. Dia dulu dipensiunkan dini karena nggak mau ikut korupsi. Dia dulu kerja di PLN. Sampai sakit-sakitan karena ya gitulah, harus Apa? Atasannya korupsi, dia diajak, kalau nggak diancem. Ya udah akhirnya dia milih pensiun dini. Memilih pensiun dini, itulah kejujuran itu. Prinsip. Prinsip karena kan Prinsip. Prinsip. Jadi orang sebenarnya Betawi itu harus kuat prinsip. Harus kuat karena sebenarnya kejujuran itu sebenarnya bisa tercermin dari orang Betawi itu dari bahasa, dari cara kita ngomong. Ngomong blak-blakan, kita sudah dibiasakan untuk ngomong blak-blakan. Blak-blakan itu kan bukan dalam artian cuma sekedar wah orang Betawi blak-blakan banget. Sebenarnya bukan blak-blakan karena memang kita dibiasakan untuk harus sejujur. Jujur. Jujur ya. Poinnya berarti Benar. lu juga. Jujur. Lu tadi bilang lu tadi nggak punya cita-cita, tiba-tiba jadi pemadam lu. Kan ada itunya pas Tapi kecil. bagus. Apaan? Iya enggak cita-cita lu bagus. Iya. Gue support. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Dibanding jadi Nah itu dia tuh. Udah, lanjut. Nggak apa-apa. Emang konyol. Bocah ora diantap bisa nih bocah. Lah kita mah. Kasih ini dong, Pan, bahasa-bahasa yang gue belum tahu nih. Iya dong, kasih dong. Bahasa, coba bahasa bahasa. dong, coba dong. Nah, nih gue pengen nanya lu bertiga nih, ini lu silakan berapa namanya lu boleh tebak-tebakan. Kira-kira nih ya. Ini kan kita podcast Betawi. Ya, Betawi lu kan lu tahu kan ya, Betawi itu ada Betawi tengah, ada Betawi pinggir, ada Betawi mana, Betawi mana, Betawi mana. Betawi pinggir pun kan dibagi-bagi tuh. Iya. Gua kan lahir di Jakarta, tapi gua gede di Tangerang. Lu jelasin kan gua suruh tebak dulu ini mereka. Lu udah jelasin duluan. Orang dan cabut bocah ini tadi. Tebak-tebakan namanya. Lah itu dia. Apa ya, orang jelas ya? Iya. Orang danta. Orang danta ya. Kagak hidup ya? Bener kagak hidup. Nah, hidup apa itu hidup? Ya, kagak tahu dia. Kalau hidup orang Tangerang tuh lebih ke Tangerang hidup. Tangerang. Artinya apa itu? Hidup itu kayak apa ya bang? Namanya itu bang Ngerti. Ngerti. Bener, ngerti. Nggak paham lah lu. Kagak hidup gua. Kagak hidup kok gua. Hidup. Ke Jakarta tuh gua belum Nggak pernah denger kagak hidup, kagak hidup. Kagak nemuin itu ya bang Nggak di di Jakarta ya. Nggak ada. Belum nemu. Ah, lu mah kagak ngerti lu cuma gitu. Iya. Kagak paham lu. Kagak Lu mah nggak paham aja, Iya, paham nggak paham, lu. nggak. Susah. Katro ya? Tuh ya, Iya. Katro ya. Kosa katanya mereka tuh katro. Coba dong. Lanjut, Pengen ngorek lanjut. dia sebentar. Tadi lu nyuruh apa Ya tadi? gue tadi gue suruh nebak. Cuman kan dia udah kasih bocoran. Iya. Udah Tangerang, bangga lagi. Kira-kira nih kalau lo jebak gua sama Mac gitu. Kalau dia udah nggak usah disebut. Iya. Gua sama Dia. Mac kira-kira gitu. Dia dulu Kira-kira nih. gue Betawi mana? Gua sama dia. Dia dulu nih, Kira-kira. dia dulu. Dari mukanya juga kagak kelihatan. Hah? Dari bahasa dah kalau begitu dah. Tuh, bahasa dibikin-bikin. Ya udah dari bahasa Tuh, dulu dah. Ini gua. Oh, ini bahasa bikin-bikin. ya? Enggak. Nggak organik ya? Iya. Nggak normal. Maksudnya coba kira-kira nih, gue nih ngomong gue normal nih ya. Kira-kira sekiranya kalau misalkan dari gue cara gue ngomong, cara dari tadi gue ngobrol sama lu pada nih ya, sekiranya gue Betawi mana? Coba. Kasih kayak bang. Hah? Kasih. Kalau kita mah Jakarta sih. Hah? Jakarta. Nah, bener, kalau lu Jakarta Tengah. tengah. Ini, Tahu aja dia. sama. Dia deh. Kalau nih, coba lu ngomong dulu. Tadi tiga-tiga tepat ya? Dua benar. Enggak, gue salah. Dia salah. Oh dia yang salah nih. Dia yang salah. Oke. Dia ini Betawi mana? Kalau dia Betawi mana Betawi cara mana? dia ngobrol? Kalau gue Betawi mana Ogut? Brother Euk. Lu Bader. Oh, Oh, brother. Brother, man. Brother. Kalau brother tuh lau dua brother. Bader. Dia nih Betawi mana nih? Mana tuh bang? Bang Max. Lu dulu bang. Dari mukanya bang, sama bahasanya juga beda banget bang. Kita bingung bedainnya. Oke. Pis dari mana Pis? Tapi Tebak-tebakan aja nggak apa-apa, lu nggak salah aja nggak apa-apa. Ini dari mana? Ah, Lah, Kan juga udah Iya, tapi muka gue Betawi banget gak muka gue Betawi Enggak, banget? jauh banget, ya? Bang. Modern ya? Iya. Modern. Dari mana sih saya muka modern? Lu pikir muka lo transformer? Muka modern. Apa urusannya? Muka lu modern land kata orang Tangerang. Nah, Betawi mana dia? Coba. Bisa nebak kak? Ayo. Soalnya Betawi coret sama Betawi Jakarta beda mukanya. Apa ya? Kagak bisa kayaknya dah. Nggak bisa, Kagak bisa. nyerah. Lah. Banget bang. Coba. Kita lanjut Pis. aja lah, Pak. Lah, Pis. Nyerah juga Pis. Nyerah juga. Kalau saya kayaknya Jakarta lebih ke arah-arah apa tuh yang kali gede yang bau banget tuh. Bau banget. Kemayoran. Bukan yang satu lagi tuh. Ciliwung. Cengkareng. Cengkareng. Ya, ya nggak sih bang? Apa tuh? Kali Cengkareng kali apa sih itu yang kan karena suka bau jengkol tuh. Ah, ini nih. Daerah mana ya? Daerah mana? Nah, ini baru paham lo Jakarta pikir. mana sih tuh Cengkareng? Ya, Cengkareng, Iya. Jakarta Barat. Iya kayaknya dari Kali apa tuh yang gede itu kemarin gede Aci ngomong yang- kali itu ya? Bukan. Cisadane. Cisadane bukan. Bukan, pokoknya yang kalinya bau banget jengkol gitu. Bau jengkol. Jengkol bang. Ya pasti kampungannya dia. Berarti gue bau jengkol dong. Jakarta mana itu? Kayaknya sih Jakarta Barat ya bang. Jakarta Barat. Oke. Gue yang pusat. Iya, bener. Iya kalau si abang kelihatan emang pusat banget mukanya. Pusat banget. Numpang lahir doang lu. Ya tetap aja kejaga, Iya, mohon maaf. iya, iya. Gua ngomongnya masih pakai S nggak pakai shin. Belum pakai shot juga, apa pakai wau. Tapi boleh tanya si Apa? Baon tuh, Pan. Yang soal kita tuh sebenarnya orang Betawi bukan sih aslinya. Nah, Ya tapi kan udah nebak. Enggak, maksudnya Kan dia orang Depok. Maksudnya asal muasal itu sebenarnya kita orang Betawi bukan Nah, sih. coba iya, Ah. kalau asal muasalnya tebak-tebakan aja. Lu nggak harus bener, nggak ada yang salah. Iya, nggak apa-apa. Lu bener nggak dapet cepek, salah juga nggak dapet cepek gitu. Ya. Tapi abis ini gue bayar kok pulang transport tenang. Tenang, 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 tenang. Tenang, ada jajan, ada jajan, ada jajan. Itu sama gue, tenang. Aman bro. Eh, sama apa tadi baba apa namanya? Baba gede. Baba Gede. Baba gede. Baba Gede. Lah, tenang aja lo, baba gede ntar yang ngurus. Pokoknya nggak kecewa, tenang, tenang. Tenang aja. Tenang. Walaupun lo nggak bisa jawab ya balik. Apa tadi pertanyaannya? Bertanya. Apakah kita sebenarnya orang Betawi bukan? Iya. Menurut lu Menurut bertiga- nih, Oh. bener leh, tidak ada yang bener, nggak ada yang salah. Lu Menurut kalian bertiga, menurut kalian nih gua, bertiga aja. Irfan, Max, orang Betawi apa Ya, bukan? Kita semua maksudnya. Nih, kita bertiga deh, kita bertiga. Iya, kita bertiga deh. Iya, Hah? Bertiga Oh, bertiga doang nih. Iya, kita bertiga. Menurut lu Hostnya. kita orang Betawi bukan? Ya emangnya dari diri sendiri. Ya kan tuh, ya Allah, Bal. Dari lu dulu dah. Ya udah lu dulu dah. Kalau kata gue sih bener ini dia batu Betawi. Betawi. Betawi ya. Kalau no, Betawi. Ora. orang Iya. Kenapa emangnya? Mukanya. Ya, dari bahasa juga sama muka. Oh beda ya. Iya. Oke. Orang apa gua? Nggak apa-apa, ngomongin aja. Kayak agak-agak Cina gitu. Nah, Iya, kalau no Kalau ini sih kayak gimana ya? Kayak Coba lu terawang deh, Cah. Agak-agak Betawi gitu, mainnya di bawah puun. Dia bukan main di bawah pohon, dia kebanyakan nongkrong di apa gardu PLN, lu lihat badannya makanya. kayak makan roti di bawah puun. Di bawah puun. Lu Bal. Tatap mata saya. Ya mungkin kalau abang iya kali ya. Kita Iya. kagak tahu juga kan baru kenal. Iya, benar iya. Justru, iya, bener. Iya, abang mungkin ya dari bahasanya juga rada konyol gitu. Iya. Kita gitu. Betawi berarti ya. Betawi. Oh no. Kalau abang kayak rada gimana ya gitu. Yang mana yang ini? Tuh, Iya tatap nih, bang orangnya. ini. Iya, sih. Gimana nih menurut lu? Enggak apa-apa ngomong aja. Balik gimana? Menurut kayak kurang aja gitu ke Betawinya, masih kayak rada-rada ke Jakartaan gitulah. Lah Jakarta. Lah Jakarta Betawi. Enggak, maksudnya bahasanya Bang, bahasanya bukan bahasa Betawi Jakarta gitu. Bukan Betawi Jakarta. Iya. Cindo ya. Iya. Cindo. Cindo, kagak juga Bang. Nah, kan kalau Cina sekarang mah kan apa namanya kokoh-kokoh ya. Ah, Kokoh. dia juga nggak pantas pakai koko-koko Iya, kan? enggak, kurang sekarang mah. Kurang, belum. Kalau dulu mah kagak tahu dah. Iya. Dulu kagak tahu dah. Kurang tuh gimana? Nggak apa-apa bagus. Oke. Kalau Bang ini nih, Bang Mek, Mek. Ya, Bang. Bontang. dia mungkin rada-rada masuk dari muka sama karakter Bang. Muka sama karakter. Iya, kalau badan kan sekarang Betawi mainnya di tengah bentet mulu tuh. Betawi tuh kalau Iya, main. tengah bentet, Iya, iya. tengah bentet. Keluar bukan tidur siang kan. Iya. Masih main layangan kagak? Masih, Bang. Cakep. Tapi sekolah kita siang, Bang. Iya, Oke. Burung dara. Nah, dulu pernah. Ya, sama Bang Stu. Sekarang udah enggak. Oke. Nah, kalau lu, Stu. menurut Kalau abang kelihatannya emang Jakarta Pusat banget mukanya. Iya. Santai, santai. Outsider lo. Sama dari bahasanya banyak e-nya. Iya. Tuh kan. A, E, E, E. Aneh. A, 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 M. Lempeng juga rahang lu gua. Kalau si abang Max ini lebih ke Betawinya kayaknya Betawi agak-agak condet gitu. Soalnya hidungnya kan gede bener. Iya. Ya kan? Ya kan hidung gede kan. Zondet, zondet. Orang temen gua orang Ambon ya, banyak. Lo kok Betawi dulu mancung sih gitu. Ya, sombong banget. Enggak, emang maksud gua emang orang Betawi hidungnya bagaimana? Gua bilang enggak, soalnya orang Betawi yang gua tahu hidungnya pesek-pesek gitu ke pelawak-pelawak kan. Iya. Ya gua Betawinya beda, Bro. Namanya lu Dwi. Namanya lu Dwi. Oke. Nah, kalau ini. Kalau ini. Kalau ini emang lebih ke Cina-Cinaan emang. Iya, Mukanya nggak kelihatan banget Betawinya kalau bang yang ini mah. Cindo gua. Yang ini Betawinya. Enggak, iya kan, Bang? Enggak kan? Cindo, Dibilang Bang. Cindo bukan, dibilang Koko juga bukan kan? Gua kecil dilepas di pik dua. Iya, pik dua belum ada di tengah laut lu taruh. Lucu banget tapi ya. Oke. Nah, nih, terakhir nih. Gue pengen tinggal punya dua pertanyaan terakhir. Selama lu bikin konten nih, di luar Iya. dari syuting ya. Kejadian apa yang paling lu bertiga pada saat syuting kayak ini lucu banget, ini bodoh banget lah pokoknya. Ada nggak sebuah kejadian? Kalau dari dia berdua ada bang, ini nih dia nih, emang ini dia nih orangnya bang. Emang dia orangnya. Lu kelihatannya muka lu agak, lu lumayan agak kesal sama dia ya? Musuhan kayaknya. Hah? Kayaknya musuhan ini Musuhan dia. ya? Kenapa ya? Coba-coba ceritain. Dia kayak konyol bang. Jadi Kenapa tuh kalau misalkan bikin video nih, udah dibikin serius, di depan, kalau kita dari jauh maksudnya ke depan. Iya. Asik. Pas nyampe depan, dia ketawa. Iya, itu dia. Diulang lagi. Kadang sama Bang Ambon di spam bang sampai hidung-hidung. Asli bang, sampai hidung. Biar kelihatan congornya jadi. Iya. Di spam termundur, di tag lagi. Terus kadang bahasanya yang susah, belibet lah. Lu kesel gak tuh? Ya kadang bikin lama juga sih emang. Lo kepret gak? Oh, ayo lo kepret nih. Begini boleh kan? Berarti lu bertiga tuh emang Depok banget ya, melotok. Depok Pride ya. Depok City ini. Depok Yo. dari kakek, uyut segala macam. Bentar, gue pengen nanya. Nih ya, lu kan Betawi Depok. Iya. Lu lu pernah nggak berpura-pura lu tidak bukan Betawi Depok? Soalnya gue punya temen ada, pura-pura bukan Betawi, ade. Ada nggak ada? Ada nggak? Kalau saya pernah waktu itu. Pernah. Gak usah pakai nyengir lo. Soalnya sama calon yang gagal. Oh, gitu pernah. Oke. Soalnya image-nya itu kalau Betawi sama yang orang orang yang Di luar Betawi. Di luar Betawi, kesannya kan image-nya kan kurang bagus kan. Contohnya coba kurang bagus kayak apa? Kayak waktu itu saya di sama calon yang gagal itu lebih ke pemalas kan orang Betawi kan. Iya. Nah, sebenarnya bukan pemalas ya bang. Karena emang badannya udah banyak kan ya. Iya, iya. Oke, iya. Malas sih. Kena. Soalnya kena, tadi berapa pintu? 10. Punya babe itu, punya babe. Oke, pemalas. Terus apa lagi? Terus satu pemalas sama itu yang tukang kawin itu bang. Oh, tukang kawin. Jadi pemalas dan tukang kawin. Itu stigma orang Betawi. Emang kalau orang Betawi tukang kawin ya? Pambal batu nangan kalau bahasa Manado. Apa tuh? Tukang kawin. Oh, tukang kawin. Tukang kawin, Jo. Iya. Bingung kan lu? Ya kan? Gua aja bingung sebagai. Bingung sama gua juga. Betawi. Pambal batu nangan. Apa nih? Oke, jadi sebenarnya lu merasakan bahwa pernah ada ya, lu pernah merasakan bahwa kita pernah bahas di podcast kita bahwa sebenarnya orang Betawi itu banyak stigma orang Betawi ya, males. Nah, itu dia. Kenapa males? Gara-gara punya banyak kontrakan. Gosok tukang kawin dan kawan-kawan iya, segala macam. Bener. Lu pernah merasakan itu? Itu baru 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu. Akhirnya lu merasakan itu. Merasakan banget itu, akhirnya saya udah effort dateng ke orang tuanya buat serius. Karena dia akhirnya saya ketahuan identitas saya kan orang Betawi. Tadinya lo umpet-umpetin tuh iya, tadinya saya cuman ngomong saya mau orang pendatang di Depok gitu. Asyik. Pendatang di Depok. Okay. Tetapi ini cuma untuk mendapatkan seorang wanita. Tapi gini. Tapi untung lo ketahuan. Itu dia. Lo kebayang gak kalau misalnya lo gak ketahuan, terus lo menikah, dan akhirnya bawa ketahuan lo orang Betawi, ribetnya kayak gimana? Itu dia bang, makanya teman-teman gue ini berdua nih udah tahu ribetnya kawin gimana soalnya. Ya termasuk gue, kita juga tahu ribetnya kawin. Enggak, emang itu cewek lu tahu, maksudnya langsung Betawi itu pemalas bilang malu gitu emang begitu enggak? Enggak, lebih ke orang tuanya sih. Nyindirnya nyindir halus. Setuju gitu ya. Kurang setuju. Tapi emang gue boleh tahu gak orang mana emang? Ya, nggak boleh gitu. Nggak boleh. Masih di Pulau Jawa lah. Iya. Oke. Masih Pulau Jawa. Mana itu? Ya berarti di luar Pulau Jawa. Iya. Coret, berarti Jawa coret ya. Orang condet, orang itu aja. Oke. Berarti masih ada tuh orang berpikir kayak gitu ya tentang orang Betawi. Masih banyak. Nah itu kan sebenarnya makanya alasan sebenarnya kenapa kita bikin podcast ini kan nggak kebahas sebenarnya orang Betawi. Tahu nggak sih orang Betawi sebenarnya nggak malas. Banyak. Ini makanya kenapa salah satu alasannya kenapa kita ngajak lu pada bertiga kemari sebenarnya biar Adit nih penerus orang-orang Betawi yang Punya achievement gitu. Karena ternyata banyak orang Betawi loh ya yang pada sukses. Iya, punya tujuan. Berprestasi. Iya. Berprestasi, ada yang punya media, ada yang punya apa, punya apa, punya apa. Nah, makanya tadi lu tanyain cita-cita lu apa balik. Nah, nggak, lu nggak perlu nyala. Ya, udah, Ya, ya. tenang aja. Ya, udah, Nggak usah lu udah, jawab. tadi kan kita ya. Iya. Nggak apa-apa. Yang penting lu harus punya cita-cita, suatu lu harus punya cita-cita karena baik lagi kita harus ngebuktiin bahwa orang Betawi itu nggak males, orang Betawi itu bukan cuma ngomongin kontrakan, orang Betawi itu bukan cuma tukang kawin gitu. Kawin mah nggak apa-apa ya. Nah, nih. Lu pernah ngerasain pulang kampung kagak? Gimana sih, Bang? Bang mikir, Bang, kan Tanya lagi, tanya lagi, kita di tanya lagi. Betawi nih. Kita nggak Iya. punya kota, Bang. Gak punya kampung. Iya, nggak punya kampung. Punya. Siapa? Kampung lu itu Depok. Nah iya itu doang pulang kampung kepleset nyampe. Iya. Lah itu mah bukan pulang kampung, Jal, pulang ke rumah. Karena beberapa kali kita podcastan, kita sempat ngambil kesimpulan kalau pertanyaannya simple buat nanya mastiin dia orang Betawi apa bukan. Lu pernah pulang kampung apa kagak? Kayak gitu. Tapi berarti emak bapak lu semua atas-atas semua Depok deh tuh. Iya, Depok gedeng. Montok. Semua Depok. Kagak ada gitu yang dari mana, dari Tegal, dari mana gitu nggak ada. Nggak ada. Jadi tuh lu satu gangan itu saudara semua tuh ya? Pokoknya tuh masuk satu kampung Limo itu ya masih saudara. Makanya kalau lebaran tuh sebulan hitungannya baru kelar. Ya bener, karena Cuman nyebrang dong, salaman sekeluarga Iya. nyebrang. Namanya kampung apa coba? Namanya? Limo Wahid. Limo Wahid. Sama semua nih. Sama. Iya. Limo Wahid ya. Iya. Ke gua akan. Itu lu kalau lu akan apa? Gua akan ingat itu Limo Wahid kalau gua main ke Depok. Itu berarti kalau lu saudara semua tuh kalau lu bawa duren, lu ngumpet-ngumpet kali ya? Itu dia karena baunya kecium kagak enak ya jadinya kalau kagak dibagi. Iya itu dia. Tapi kan dia kagak doyan. Nah itu dia. Untungnya nggak doyan. Karena gue sempat tinggal di lingkungan yang Betawi semua, walaupun bukan saudara. Gue tuh kalau beli duren, sampai kulitnya tuh gue buang jauh. Tapi emang bener tuh saya ngerasain tuh bang. Karena nggak enak, kagak Nggak enak, bagi-bagi bener. tetangga. Soalnya nyokap lagi tuh nyak begitu juga. Buang duren agak jauhan dikit, kagak enak. Cuma dikit doang, membagi juga kurangan. Karena kan kita kan ada ya kayak ada tradisi nggak tertulis lah ya kalau masak atau punya makanan lebih pasti kirim-kirim Iya, ke tetangga. bener, Si gitu. kiri kanan. Iya, Karena kan bener. orang Betawi gitu prinsipnya. Bener gak? Bener. Kan rumah kita nih masih nih. Iya. Ini nenek kita di tengah, terus adek bapak kita di sini, rumah kita di sini, rumah abang bapak kita di sini, rumah dia di belakangnya gitu, Bang. Rumah lu di Jadinya- kali, belakangnya burebrang. Jadi itu ngumpul, Bang. Oh, ngumpul. Iya. Tunggu Bal, ini kayaknya spuyer lu udah nggak ori ya? Berebet. Enggak, suara lu apa tajem banget nih, apa kelengkingannya nih, karbunya kayaknya udah diganti ya, King ya. Lu Udah. berarti lu itu nempel ya rumah saudara. Nempel, Bang. Apa semua segala macam nempel tuh. Nempel. Berarti kedengeran tembok ya. Nggak boleh berisik-berisik. Gitu. Iya, kalau apa Iya. Kenapa sih lu tiba-tiba? Udah. Nah, kalau kemarin kita ngundang narsum kita juga Aci Resti. Kalau dia tuh kalau lagi lebaran keluarganya bikin sampai 4 hari ya. Iya. Bikin dodol. Kok dodol? Apa Tape uli. namanya? Tape uli. Ya relax dong. Kalau lu Makan kan tape uli kan? Lu ada tape uli? Kalau di Depok ada juga sama. Apa dodol? Lebih ke dodol. Karena ada dua versi. Tapi kalau di Depok itu di tempat saya tuh lebih ke dodol kayaknya. Lebih ke dodol kan ya. Cuman sekarang udah jarang bang. Udah jarang banget. Pengrajinnya udah kagak ada ya. Itu dia karena yang dedengkot-dedengkotnya udah kagak ada, udah pada pulang. Ada. Terus kalau makanan lebaran lu apa ini berarti yang jadi ciri khas kalau lebaran kan masakan orang Kue Betawi kan tapang, rengginang. kue tapang. Nggak tahu kan? Kue apa? Kue apa? Kue tapang. Biji ketapang. Iya, astagfirullah. Ya kan Lu sama-sama. bisa-bisanya lu. Kagak tahu kan lu biji ketapang. Kagak tahu kan lu yang salah sebut, balik. Kan kue. Iya. Kue. Kue. ketapang, Biji kue. ketapang. Iya, itu kue Biji sih ketapang. sebenarnya. Biji Bilangnya ketapang. kue. Kue tapang. Terus. Rengginang. Nah dulu saya masih emosi. Kan kagak tahu kan. Udah begitu dulu tuh kagak tahu kan. Iya, kaleng biskuit dalamnya rengginang. Ya. Ya, standar dah itu. Standar lah itu. Gong gua dalamnya rengginang nggak tahu Itu dia. dibohongin lu ya. Udah itu aja. Hidangannya. Makanan apa lagi? Kembang goyang. Ah, kembang goyang. Itu paling sering tuh kembang goyang. Masakan apa lagi? Lebaran itu selain itu kan cemilan-cemilan makanan berat. Daging. Ketupat. Iya, ketupat. Kalau di rumah saya laksa biasanya tuh. Ah, Oh, masih lu ya, masih bikin keluarga ya laksa ya. Lu Ya kan, daging lah doang. Beda, Bang, beda RT. Ya lu satu kampung lu. Enggak urus. Lah. Enggak. Lu harus urus. Enggak urus. Lo ngurus, Enggak nanti lah. makan laksa lo masa makan daging doang. Eh Iqbal, lu gua bore up ya. Lah kan cakepan mana laksa sama daging? Lah. Iya sama. Iya. Lah, nggak, dulu dagingnya diapain? Kan daging banyak. Ya, Disemur gak? Setera yang mau makan lah. Oh. Berarti lu datang ke rumah lu, di daging mau masak apa? Selalu. Selalu. udah. Ini mentahan aja buat lu. Gimana? Diapain Ya di rumah? rendang gitu. Oh, Kecap. rendang. Urap kali ya. Oh, daging diurap tuh bagaimana sih? Lu mirip lu, dua lu. Mirip lu. Makanya apa gue pindah di sini, Din? Ah, tapi tadi menarik tuh laksa karena di Tangerang itu kental banget laksanya. Banyak banget yang jualan laksa. Emang di Depok juga? Masih ada deket Samsat. Mantep tuh laksanya. Yang pakai itu kan daun apa tuh? Yang Wangi. Bukan. Bukan. Ya, wangi. Daun pisang. Nggak tahu mereka. Daun apa tuh? Daun apa sih? Saya Kelor, kelor. Bukan, Bukan, Yang panjang-panjang gitu ya. Iya, itu khas banget laksa tuh ya. Bener. Apaan? Pokoknya yang airnya warna kuning-kuning gitu dah. Betul, tapi ada pasti ada daun-daunnya itunya Ada tuh yang itu. ditaburin tuh. Ada. Daun bawang. Bukan daun bawang, daun apa ya? Oke, itu oke. Lo ngobrol udah. Pokoknya kalau ada yang tahu daun apa gitu yang di laksa. Yang di laksa. Iya, lu Iya, sebutin aja daun dah bambu. tuh. Daun bambu. Lu pikir panda? Hah? Lu pikir panda? Mentang-mentang dia begini bentukannya. Lah Cina. Lah. Ngakui kan. Bener nih. Balik dari sini gue bore up. Gue ganti spuyernya. Dia kalau lebaran makannya rebung. Tahu nggak rebung? Tahu. Tahu ya? Bambu muda. Yeay, Oh, iya, mantap yo. Makin laut langsung inget ya doi jadi. Ingat kungfu. Lu masih tahu encu? Encuk tahu jentik-jentik. Iya, jentik-jentik. Ya cupang lu di rumah. Ah, ini dia nih orang Betawi suka miara cupang dulu sama ikan Udah kecil. kagak. Cana kalau sekarang mah cana. Ikan cana. Iya, tahu gua yang makan daging kan? Iya, ikan. Iya, itu dong berarti ikan cana. Ikan cana apaan? Toman kalau itu toman. Atau mana? Ada ikan cana Gabus, sekarang. gabus. Gabus. Gabus hias. Gabus. Sekarang namanya Iya, cana iya. karena ada kalau zaman dulu kan gabus itu cari kali itu ya. Iya. Zaman dulu masih di kali. Sombong banget lu. Cana, Nah, gabus, beda gabus bang. aja. Kalau abang kan dulu gabus kocolan lah kita makan gabus. Kocolan. Bener sama-sama sebenarnya sama-sama gabus. Iya, bentukannya. cuman ada beda, warna. ada warna, Bang. Ada coraknya dia. Sama kayak ikan sebenarnya kayak sama kayak ikan cupang, ada coraknya dia. Cuman sebutnya sekarang ikan cana. Ikan cana. Ikan cana Kalau apa di ya? Palembang dibikin pindang tuh enak banget. Gabus pucung dia jadi Gabus pucung. Gabus pucung. Oke. Lu masih apa namanya kalau di sana makan ikan gabus, gabus masih ada? Nangkepnya males bang. Hah? Emang lu mesti nangkap sendiri gabus? Lah kan mancing. Masih sering Mancingnya di mana? kali. Mancing bang kali. Oh, masih ada tuh ya? Masih ya? Masih Masih bang. Kali apa ya? Ya kali bang. Kali. Iya sih. Kali kali Iya sih, bener. sanggrahan, kali sanggrahan. Oh, kali Sanggrahan. Emang kagak beli di high apa fresh market atau Ya ilah lu pakai. Ya, elah, ribet banget, Bang. Ilah itu dia benar juga. Kan presan yang dari kali. Benar. Ada ciri khas lumpurnya. Iya. Apa lagi, apa Begitu lagi? diangkat set cana nih. Gue demen nih balik nih. Iya makanya. Ini bisa gue jadi gak hitungan kunci kan. Tarik gitu. Nih, ini lu kan gen apa alpha. Lu masih suka nonton film-film Betawi zaman dulu kayak nih gua kan punya idola seniman Betawi Nah, dari Benyamin. muka dia kayak nanya apa sih ini orang? Benyamin. Mukanya- Iya. Lu dengerin Benyamin nggak musiknya? Lu jangan lirik gua. Lu jangan lirik gua. Tapi kayaknya nggak tahu ya, kayaknya kurang. Iya. Generation Enggak, maksudnya enggak tahu Benyamin, maksudnya enggak yang dengerin gitu. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ada nggak tokoh Betawi gitu yang lo dengerin atau lo tahu siapa? Yang lo tahu. Lo nggak harus beneran Iya, yang balik tahu, yang Nafis tahu. Yang lo tahu. Kalau dia mah udah pasti paham. Lu dengerin Benyamin kan? Dengerin. Iya. Kayak pelawak gitu. Pelawak. Siapa? Pernah tahu nggak? Itu tuh bang yang naik mobil-mobil ada pasti bang yang Sule. bukan Lah bang. Sule mah bukan orang Betawi, jamblang. Lah kan pelawak. Buk yang Betawi. Oh, yang Betawi. Iya. Siapa yang naik mobil? Yang naik mobil. Iya tuh. Ucok Baba. Siapa? Adul. Pokoknya itu tuh dah. Adul mah tukang mancing. Iya. Lah, iya, emang bener. Emang bener. Bukan pelawak. Lah Iya. Bukan. Iya benar. Mamat Metal juga naik mobil. Benar. Semua juga pernah naik Oh, mobil. bentar, lu kenal Adul sebagai pemancing. Iya. Lu Iya. tidak kenal Adul sebagai pelawak. Enggak, gua Alpha boy. Lu enggak berarti lu kenalnya Adul sebagai Iya tukang tahu, mancing. cuman kan sekarang dia mancing mulu bang, jarang. Tapi pernah, Oh, pernah, Jer. pernah. Gua. Pernah ketemu nggak? Jer. Ketemu pernah sama Adul. Ngapain? Enggak sengaja. Enggak ketemu Adul Ya nggak mancing. pernah bang, nggak pernah. Kenapa bisa tahu Adul itu tukang mancing dari mana? Karena kalau Dari mana? sekarang lebih banyak kan Iya. mancing. YouTube. YouTube. Oh berarti TikTok, ngeliatnya Instagram. di oh Iya. bukan Lu kagak- ngeliat ngelawak enggak bukan ya? Enggak, jarang. Ya. Nah, lu berarti dengerin musiknya apa? Rex Orange County. Ya, lu dengerin kalau lu dengerin. Alhamdulillah bang, kagak pernah kita mah kita kagak tahu lagu-lagu sekarang. Enggak Tahu. dengerin. Enggak ikut-ikutan kita. sekarang. Oke, Nggak oke. Iya, kita ikut-ikutan. mah yang ada-ada aja. Yang Yang ada-ada aja apa coba gue pengen yang ada apa? Yang ada Nggak ada, nggak ada. Enggak ada apa-apaan. Nggak ada, ya. Ya udah berarti lu dengerin dia aja pokoknya ya. Orang Betawi wajib dengerin Benyamin. Itu Taruh legend. coba nih sampai rumah ya. Kalau misalkan lu ada kan lu ada YouTube, lu udah pernah nonton itu. Iya. Lu cari namanya Pepesan Kosong. Nah, Lu sempet nonton nggak? Itu tahu saya Lu pepesan nonton kosong. Pepesan Kosong. Lu pasti bingung sih. Iya, bingung. Jauh Mepesan soalnya. kosong, mepes apaan bang? Lenong itu Lenong. Bener namanya. Kalau pepesan kosong, kosong. emang Oh, kosongnya nama apa? channel. Oh iya benar-benar. Kayak sinetron gitu, drama Zaman dulu tuh komedi. sinetron. Drama zaman dulu. Zaman dulu tuh sinetron adanya tuh Itu kalau nggak Betawi melotok juga. salah. Tahu itu. Nah, itu lu perlu tonton tuh. Tonton aja, nggak harus lu gimana nggak, lu coba lu Ya. tonton apa namanya Pepesan Kosong. Namanya itu Pepesan Kosong. Pepesan Pepesan Kosong. kosong. Berarti obrolannya kagak nyambung soalnya. Kosong. Iya. Kosong bang. Kosong. Kosong lo kosong. Kosong. Bener. Iya. Nah, Kosong. kalau Sidul nonton, Sidul tahu. Sidul anak Betawi. Iya. Ya. Nonton. Siang kan dia mah adanya si Mandra tuh. Iya. Iya kan? Iya. Nah, kok siang Iya. adanya si Mandra? Iya, Iya, adanya sekarang RCTI siang. siang, Oh, ya. RCTI. Siang. Iya di TV. Di TV. Tapi pernah nonton. Nah, Pernah. Coba ngelawaknya gimana kalau Mandra? ngapain? Ada-ada aja. Ban. Mukanya Betawi banget, Bro. Mantap jiwa. Iya. Bagus. Oke. Tapi gue pasti dibilang Cina. Iya, nggak apa-apa, emang benar gue setuju sama dia, bagus. Soalnya rada kalau ketawa mukanya rada-rada pink. Asli bang, lah beda bang kalau orang Cina sama Betawi. Nah, Iya, iya. Itu abang nih dari tahu tawa mulu mukanya pink lama-lama. Ya kan? Mukanya pink. Iya. hari ini gue nggak perlu ngecengin Ajar. Beda. Ajar dicengin sama orang. Lanjut. Emang kalau orang Betawi Lah kan beda kayak abang mukanya biasa-biasa aja kita pada dia mah pink sendiri. Maka itu main lu kurang jauh, Tong. Nah, main Jojo nggak bisa pulang dah. Justru kita pengen ngasih unjuk rupa-rupa orang Betawi itu nggak begitu-begitu aja. Ada yang Betawi yang kayak dia, yang kalau ketawa nanya pink. Ada. Ya. Ada Betawi yang ngomongnya pelok, Ada. pacil. Pacil, ada yang ngomongnya pela sih. Gue sih mana gitu. Rupanya gitu. Nah, oke. Nih, daripada lu emosi terus sama dia, gua pengen nanya nih. Sebagai lu seniman, nih gua anggap lu bertiga nih sebagai seniman karena udah mulai bikin konten dan lu pengen apa namanya menyampaikan ya. Mereka berdua pasti mereka akan lu berdua ya apa namanya pasti akan menemukan gimana akhirnya bisa mengkomunikasi secara Betawi. Lu udah tahu sih mau kemana gitu kan ya. Kira-kira nih pesen buat orang-orang Betawi yang nontonin channel ini, ada nggak pesan? Ngapain lu mikir lu? Jangan melotot lu. Lu melotot mulu dari tadi. Sabar bang lah, merhatiin. Iya. Mendalami. Mendalami. Iya. Biar kagak lama-lama mikirnya. Ya oke dah, oke. Bener nih Pan, settingannya kayaknya kurang pas nih kartunya. Iya, agak berebet dia emang. Ah, ngomongnya berebet. Kena spuyer deh. Spuyer udah Oke, kena nih. kira-kira ada nggak yang maksudnya lu pengen sampein baik siapapun orang yang lebih tua, yang pokoknya siapapun lah yang mau lebih tua, lebih muda atau yang lebih apa yang seumuran pantaran lu sama lu gitu. Apa yang pengen lu sampein nih buat orang? Pesan. Pesan, bukan pesan. Pesan positif Pesan. ya baik. Pesan. Bukan pesan-pesan kosong bukan. Udah apa? Untung tahu mulu capek rasanya. Capek rahangnya. Asli. Dari tadi nih. Dari tadi. Ngeri oglek yang saya. Oglek. Emang kalau di rumah nggak pernah bercanda apa Ya pernah bang, maksudnya kagak set berapa jam ini kita udah bikin. Lumayan juga berasa. Lah daripada lu nunggu dari pakai apa malam doang. Iya. Tenang aja. Kira-kira ada pesan-pesan pesan. Ingat pesan serius. Ya, pesan. Pesan-pesan tenang. Pesan-pesan aja. Asal jangan pesan Gojek aja. Ya kan? Enggak, tetap di sini lo memerankan jagoan kok, tenang aja. Iya. Tenang. Udah. Ya udah. Saya emang tinggal lu doang. Ya udah apa ya pesennya? Lu. Kalau masih nggak ada sih bang. Lu nggak ada. Nggak apa-apa. Intinya mah untuk para kaum bocah-bocah sekarang nih kayak kita, jangan lupa dah sama budaya kita yang udah Mantap. terlupakan. Cakep. Apalagi? Jangan sampai terlupakan budaya-budaya kayak Betawi gitu. Benar. Harus dimajukan. Udah gitu aja bang. Ya. Oh. Sama jangan lupa. Apaan? Ngaji. Apa lagi? Ngaji, terus taat sama orang tua tuh, Oh, sholat 5 waktu. Sama jangan lupa tuh. Apaan? Kerak telur. Ya. Kalau Jengkol. kasihan loh, dia ntar umur gedean dikit lu gak pernah ketemu kerak telur. Iya. Udah ya. Ke Monas cuman malam doang bang misalnya. Kalau lagi ke rumah kita nih, kayak di rumah di abang ini kan suka NR. NR Apa itu? Awan bang NR. Night ride. Nah, iya, Nah, Bang. iya. Itu. Oke. Iya, NR. Oke. Lanjut. Kan abangnya Bang Ambon suka NR, kita suka diajak nih katanya. Bang, kita belum pernah kan ini ke Monas. Diajak dah tuh ke Monas. Kagak bisa masuk apa ini Bang? Kita belum pernah ke Monas dari kecil aja. Habis sekarang lu pernah ke Monas? Lu belum pernah? Belum. Ya, sendok Bang. Lu udah? Udah dong. Was. Cuma di depannya doang ini. Iya, di depan gerbang. Kalau malam kan pada di pinggiran tuh, ngampar. Nah, iya kayak gitu dia kalau malam. Boleh kok, boleh. Ajak, Mek. Udah boleh, iya. Ntar kapan, Mek? Ajak yang Monas. Iya, kita ke Makan Monas. kerak telur. Ah, boleh. Iya. Beneran, BTW beneran in ini. the hood ke Monas. Iya, BTW in the hood ke Monas. Iya, bareng sama lu boleh. pada. Ya. Lu belum pernah ke Monas kan? Beneran belum ke Monas? Belum pernah ke Monas? Malam doang pinggiran. Malam. Belum pernah masuk ke dalam? Belum. Kita masuk ke dalam bisa, udah bisa. Kita bisa masuk ke dalam. Bisa. Kita paksa ini. Enggak, bener. Kagak maksa, kagak masuk. Bisa, Normal aja. Bisa. Kagak loncat-loncat pagar, kagak normal masuknya. Normal aja. Mungkin kamu tuh ke situ ke pintu yang mana kali, bukan dari Iya. pintu yang bisa masuk. Lah orang tahu pintu di mana. Oh, oke. Iya. Ajakin makan kerak telur. Ah, boleh. Kalau lu tuh ada pesan-pesan nggak? Kalau pesennya sih jangan sampai, intinya jangan sampai lupa sama budaya Betawi nih. Yang sekarang kan udah dari mana-mana ke Jakarta kan. Rata-rata orang Betawi tuh udah pada mulai kayak kesingkir gitu ya. Iya. Asli. Udah pada Sama lupa orang-orang semua kan. Kita pengennya buat ngangkat lagi nih budaya Betawi gitu. Terus dari tata bahasa, terus kayak dari ngajinya, sama kayak dari pokoknya dari ibadah-ibadahnya lah. Intinya sih gitu. Intinya sih mau ngangkat seni, budaya sama apa sih namanya? Agama. Agama. Gitu. Tiga pilar penting dari Betawi. Benar. Tapi ini pada tatoan menurut lu gimana nih? Ya, kalau itu kan kalau sekarang mah saya menganggapnya seni aja bang. Emang seni ya? Jangan diikutin. Jangan diikutin. Jangan diikutin. Tapi ini pesan dari Ogut nih. Yes. Kalian tetap main akan di Depok terus apa akan main di luar Depok? Ya, kalau temennya banyak sama duit banyak begitu main jauh-jauh lah bang. Benar. Jauh-jauh. Bagus. Tapi pesan dari Ogut main di luar banyakin ya. Iya. Jangan main di kampung terus. Bosen. Ngeliat orang muka-muka itu mulu kayak dia. Gitu bang lah kan kalau keluar tuh kayak ngeliat muka orang baru, ih aneh banget mukanya begitu. Gitu bang. Lu baru lihat kan mukanya orang ketawa mukanya pink baru lihat kan lo. Baru lihat kalau ini. Iya. Sering-sering ntar keluar nanti kita kapan kita bikin. Boleh kita Ya, sabi. Boleh. Jalan-jalan kita Jalan-jalan ke Monas lu harus ngerasain. Gua kasih tahu lu bentuknya Monas dalamnya kayak gimana. Nanti lu Bisa sampai bukit, sampai yang itunya mas-masnya. bukan bukit. Bukan bukit, malih. Puncaknya. Ah, ini namanya ujungnya. Monas bisa ke atas. Bisa. Apa? Beneran. Itu tukang es krim nasional. Itu. Nasional. Apaan Apa sih? sih bang? Yang Yang bentuknya kayak itu mah. Iya. Yang kon, yang kon. Es krim Monas, es krim Monas ada. Monas. Iya. Ngapa? Iya itu. Ngapa? Iya lu bisa sampai ke atas itu. Lu bisa Itu kagak ada yang jual di sana. Ya, es krim Monas. Nggak, tapi lu bisa naik ke atas. Lu bisa ngeliat ke atas. Tuh, enggak dari depan doang. Itu ada liftnya, itu ada lift, lu buat naik ke atas. Lu bisa ngelihat Jakarta dari atas Monas. Anjay. Dai, mabar. Agak ironis ya. Orang Betawi tapi belum pernah ngeliat Monas masuk Monas. Lah, lebih ironis lagi orang Betawi nggak doyan kerak telur. Gua Irfan Gua aja. Iya, gue Maxi Brutal. dan bersama Warga orang Danta. kita pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.